o le Radio Samoa, se furulima iwa toru amo, le tautuaina o e ilangu ngana, fitu aso le vai aso. Usi mai alau whaafafonga, tala fōu mai Samoa yaso taitasi, ua au mai amo oe ona o le langolango mai a le talofa voucher. Soifua manuia lo tātou o tunu o dene ia sa fau, o tātou whelo ai fo i wana ngā ruenga whai pēr, o se mai alau whaafonga. Mo whailoi se tūlanga whalau i tele i au wala of so ta inga tele vavave whao na pōnei. Se whe au wha mawhana whana ua wha mai seide ofisa, o le malo Amerika i lo tātou o tunu o, i ainga uma mauoa le sunga i a afa for sa alu. Le na mariu whaafu sei, ina ua afia i se purufana mai se la au malosi. I le taimi o solo te te o le No Kings, i le stete o Utah i Amerika i le asatona i le te nei, le taimi lea i Amerika. O afa, o se tama whanau o le tātu o tunu e wha mautu i lea stete, ai o se tasi ua lau i roi le lorangi, i lona to mai o le suina o la ei po ofu. Whaalia le whiau wha mai se mai le ofisa o le malo tele o Amerika i a pia, se tasi o vala udia le malo le United States, e ala mai le ofisa o le malo i New Zealand. Na avano ai una awai le sunga ia afa, i se whaalinga tele o la e le Pacific Fusion Fashion Show, na whaia lele ai o au kilani le lua tau sangatan wai. He peo na si la fia, se tasi o la e na saunia e afa for sa alu, na whao ngā ina le tau sala o Samoa, o le tau sala fo i leo le Pasifika ua mai ala na nofo inga, le tama i tai o moe moana sa whaatoa swanky. Na awai foi o ia i se whaalinga o la e i Europa. Le ana whaia le aiolo ne tona i Peretania, i se tausanga e le ima mawatu. O li poti le amatanga o le nei vai anso o whae lo ai, o lo o whaawa o peasu e su e ngā leo leo, i le stete o Utah, i le maliu o le alo o matama whanau a Samoa. O whae loe le minsta o tupe le malo tausi le tūlanga le leo lo i eile tamau ainga o tātu o tinu. E le ngata i tupe maua, a o tupe o lo teu wha a nganga mo aso, e tū lai mai ai ni wha le tonu, le uo o le sifuru lima masina le umi e mawhai ai, o na wha so soa ia tupe wha a nganga. O wha alau i loa le vanga wha upu whai o le Samoa o poto poto, o lo sau no ai le minsta o tupe le fionga lau timu ia a fua wele se va ai, ma wha ai loa ia tūlanga. Ma ua ia whaali ai, ia aua nei vale tu lima le tūlanga le lei, wa iei nei le tamau ainga o Samoa. Na matua pa umaulala o le tātou tamau ainga ina ua, mai al COVID. Si itia ma o lunga, tau lua fi maltot, o loo whaawau pia o malte mil nei. Tofo la le tātou tūlanga le tau o soifuanga. Antu o le tau o soifuanga le ine tātou inflation. Le cost of living ai tātou te whaunga ina le inflation. E fua iei ia le tau o soifuanga. Na o le tau o soifuanga, le mau o lunga o le tau o soifuanga na o iei na mai al COVID te luaf malto. Na o i lunga i le sulu opset. O le wato e palasi mai nei i lalo le teimile nei. O le upa u i lalo i foltolu percent. Tau o soifuanga, le inflation. Ma stulanga le leile vai mai fo ia tanto paanga mai fafo. Ma ole lu i la mo tanto. Ia whaawau mea ia. Ia whaawau mea ia. O le stulanga le leia le melia, o tātou ai tāla. Tātou ai tāla. Tau mai tonu tātou whenga malo, over piliona tātou ai tāla. Over le 5% o tātou te mau ai. Ua pasi ma mau ma le threshold wha tūla whanuina. O le mea le waini, o le ua palasi ila. O le ua palasi ila lo le 2% o te mau ai. Ia la tātou ai tāla, o se tūlanga le lei tele lea mo tātou. O le stulanga le lei ane mele. O tātou foreign reserves. A tātou tupe ia e whaanganga. Ia waso whale tonu. O tātou foreign reserves ia. O le threshold ai. Whaavao malo. A mawhai ona tātou. Iaine tātou foreign reserves e mawhai ei. Ona tua i ele malo mo le tolu masina. Tūlanga lena. O le measure le nā whaavao malo. Tūlanga le e Samoa. Ua over sfulima mas. Sfulima masina. Sulima masina le mawhai e Samoa. Ona tua i whatato foreign reserves i nei. Tūranga le lei tele lea mō tātou. Ia, i leo te lenga ai ole me. Peo no whai atu. O lea i whaauauana si itia le tātou tamau ai. O le lui. Le mawhai on whaauau. Ma i le ai ale ia i le anga ilu.
Fayon fawa. Lesi pini fama on mele. O tatu tala tupile na wat tumele pasir pan mele. O se teimi mo le nei tala fa solo pito le malo tuto tasi samo. O se tasi tesi male 2 bilion na tana tala tupi. Tasi le pini fama o le si itia o tamau ai. Awa asi si ipe ilunga ia tupe ia tala fa tau au tu tupe ale malo. Pini fama o le si itia o tamau ai. Ma e fua fo itala o tupe ia. Ile nga fa tia tatu tamau ai. Ma tatu tupe mau. E mi se fo ila tatu tupe mai fa. Fa nga yo tatu tamau ai. O se tala a toa le. O pini fama o le leilo tatu tamau ai. So tau tala ile mea lea. O folfolanga ia wo amatan sau. O te mol maua, fayon fatino. Fayon fatino, ai sea. Le tulanga te mau ai. Mau lo lava tupe fatino ai. Au wane luitau. Ia wane I vale tulima. Au wane I vale tulima. Le leio te mau ai ngale wei. Le fionga le minstao tupe le malo tausi, le fionga lau timu ia a foa wele seva ai. O le uto e sa hauni le tō whamau lolo tāwita a mosa e tau vai de whai ngā whiriwhiri ngā wau le tino o. Mo le no fō le tū malo sanga ngalua. Le ana tūla I ai le paia inga se furufitu le pāle mene ua whaata ape, e le I maea le 5 tau sanga. Pe tai ua wha I le tamali o ia le a leto e tau vai le fua, a le vaenga wha upu whai e pui pui a ia te tau tangata. Ai o le alango lango I le vaenga wha upu whai. O le Samoa ua poto o le Samoa Uniting Party. O le fono alona fio anga o whenga I le solua o mawai pe o na wha iloa e maulolo tāwita. Na mau ai le fina ngalo au tasi o li mawhai pule, e tau vai lea pāti wha upu whai fau. O lo o te tai ei le fionga le tamai te pāle mia o le malo tausi, le fionga fia mea nao mi mata awha. O mea sa tutupu matula I mai ua wha li e maulolo o le mafua anga lea wa e ai se fina ngalo, o lona nuu e suia le vaenga wha upu whai, e tau vai. A o tula I lea tamali I le tofi o sanga ngalua, na ia langolango I le paloto le lua vai tolu, na pasi ai teu ngō le whaavae lua o lua 5. Na palota langolango fo I le pāle mia ma le kāpeneta, ina watu ina atu le tūla fono tau whaofio le tala au tū muri o le tupe, le ana te ena I le palota e tolu sifuru wha, o sui whai pule le vanga wha upu whai e pui pui a ia te tau o tangata, ma le wha atua I le atua sa moa ua tasi. Wharia maulolo tawita amosa o mea na tutupu, I le loto I whale o le vanga wha upu whai na langolango mua I ai, whapeni sa unuanga le ta I a teia. O le ata o toai le loto I whale o le vanga wha upu whai e pui pui a ia te tau o tangata. A o tali ai le aso e whaalau ilo ai ta I ala o fuafuanga e whina wai, le pāti wha upu whai o le Samoa Uniting Party, po le Samoa o poto. O le ua mato na wha ilo lau tele I wha asadalunga le vanga wha upu whai, I lunga o lana upenga ta wha ilangi, nisi o na sui wha atutu mo le palo ta tele. O le tū malo si umu, o le atau vaide tō whātu ekumene whau olo, sa vea ma wha urulungo ngā ruenga tau insinia, a le wha labdu putonga le malo si wha e le tise. O le awhinau o ia le na fua na tū lai mai ai, le tō whātu ana si I leota, o le vaenga wha upu whai o le whātu atua I le atua sa moa ua tasi. O le na fua le tū malo wha palota o whale a lili tasi, o le awhinau mai ai le tō whai le taulau niu, le whetalai ngā tū manu vāo vaila pua lele fui. O le fio ngā toe lupe e pau muri nuku o le semo, o le vanga wha upu whai o le whātua tua I le atua sa moa o tasi, sa tūla I mai le tofi o lea I tū malo. I le tū malo le whanga mawhale ase e la, le na tūla I mai ai le tō wha masina lupe, makesi masina lupe, o lo langolango le whātua tua I le atua sa moa o tasi. O le wasi I le ao si tama ita I e tau wā mai ai, I le fua le sa moa o poto. O ia lea le fionga I a tusani le whai ao, lua sa motu tusani no sa. Stasi leo sui te wata maitai ua wha popo, I isi sui te maitai o lea pati wha apu whai o lo o vema min star, o le malo tausi e to e tau wa foi, I le whai ngā whiriwhiri ngā wawa sa moa. O ila ua ia le tō whamata mua, se umanu vasati siri purufana, ma le fionga le sao whapito, le fionga fia mena o mimata afa. O le vai aso mua le masina fowo I ulai a amatai o na le sitala ma wha urua tu sui wha tutu. Mo I tū malo wha palo te 5 sfutasi, o le a whaia I aile whiriwhiri ngā o Samoa, e ala I le palo ta tele. O le a vanoa le a te tala mo le ono aso le vai aso, e a matale le aso ngafua le aso fitu o I ulai,
ai tāpunia i le aso tō nai, se furu lua o iulai. O le amatanga o le nei vai aso na whae roa lau tele mai ai e le komisina, o whai ngā pālonta lea whātū langana. Ina ua tu ina atu le pule wha le tū la fono le wha msinonga bāwa lunga e tūsai. O le fwai upu wha limo le tū la fono whai ngā pālonta, o le tū sanga e lua o sfuruiva. Wai e le komisina le no whanga o le mauta fono leo le tū i atua tu puata masese efi, po le maunta o le tate i songi, e tu ina atu i ai pepa whaatumu mō tālo sanga, a sui whaatutu teito tasi. E whaatino ina lea tūlanga i lea songa fua, lea so fitua i ulai eo i le tālo sfururua o lea wauli, o lea so tō na ai se fururua i ulai, lea le a tāpuni ai ma le whauluina o suafa o sui whaatutu. Wheroa i a tai au mo se whaapoponga, soifua. Toi va vonga maro le tunu le wina atu muli o tātou tala e pēr paponga i le so. Tau mai au tanga vai a tipi au tanga vai a. Danga lera tapa au le langi mo muli atu lo tau soi fōra mātou wola le aso ata au. Toi paponga sa paponga o tala mai si o tātou tunu o i Samoa. Sa venga tala le tau o lo tu maru pēra pa mawina i au ki nani spurono le maurunga o lo iai. Le mapanpana o lo i au ki nani. Aulo na malu le po, ona mkwa malu luo ngangi. Me ye limba le mola. Ya, ta pena na e implanke ke mapanpana. Mantango piersulo le laile. So sa pidi mai sau te sipo me awa poni sipainga o kilani. Ile so, vai mo tai au binga po na ni tau ni mai le nga tono le vayaso. Sulu lima le bela pa mo wina mo tai au, valulo na malu le po. Awa poni sipainga o kilani. Mabai atu i lea stofi pa uti munga e awa poi so fitu le mafanfana lea stofi. Malona manu le fiapi sul matasi. A winga poi nana tau ene mai lea sapareile pa uti munga e awa poi. Spulu balu le bela pa mawina i lea sapareile malona manu le fiapi e se fulu. Mai ngana ngatai pane mo i lantou ta pena i ai. Ia wasi a mai mona. Se pea masaonga le mulo sa pali next door ngai e le pari. Silian pui pui alo le tong fitia. Mana e tau le sor ngatai pale pa pena poi. Na solulu a stofi a sapareile a sto na au mane se tian malu le tai tai au. Ta pena me we sil fialo faola te poni fia beai. Wai vale manga ia. Wan pepe tupu mai na ta pena iai. Pau tuanga na wuro saite ni sila mahi taime ni sila mtanga venga na ICC. Ole te sui au kinani ole losu loro milu te su luan soare tai au kinani. Pape atu ane angan suole tai su pitu minute te ele lua le pape ane la. To e suole ole tai su lua minute ile tolu ile haoli le so. Te sui manukau he su liva minute le lua le pape ane lan suole tai manukau. To e suole ole tai ile los puru minute te ele lua le haoli le so male te sua i murawai. Los puru minute le lua le pape ane lan suole tai i murawai. Anto e suole ole tai su lua minute te ele lua ile au audio le so. Patalo pasi o tātou tunu o sa moa pele o tau pinangano mo tātou loto. Lau wama tu su whamiru te te ele walu sa moa. A leu su whamiru te te ele pitu ia tātou. Ia lai papapo i tiri e more wila pa uti mungoro a wawa pasoro a toro tātou tunu o e mana tua lau talo le bela wa mawina mai. Sa moa losu reiwa le maurungoro ia le bela i sa moa. Malone manu le piapia losu lema. Mana ia le tau i apno pa atoa e o mai au pani sau lungo le anau papa. Oram kwa maa ngai ala tau. Sa venga pa nai wai kato roto rua matao po tau naki mano tu sik pa nengia mana ia sulu la matango fie awa po nispaenga. O se pa inga pa nai pe plenty pasaro atu i Kent Country Kispon Mox pe la mua Wellingtoni. Lava batole pa uti munga la mua awa. Se venga pa nai wa rapan Palmston North Napier maisi tau ranga manispaenga no tu tua oi. Se e pa ia klais te mona no tu tua oi. Ona mkwa manga ia. Lei mas koe korengi ko se la ia. La ua ka pa. Ia wapo spea umar mako. Ona la paka mo pe no nas ko ngai. O se venga na tala tau ma tala tai ma si tato tunu sa mo lo pale tolu tau ia pa tai le tua.
le aini lo longa, le aini tsunami, le aini a whāpuri po, ia alo pa oti munga o lo awawa, sa viliangi manu, ia alo pa oti munga si o tātou tunu e mana tua e lau stano, ia sta inga nāri tala tau, awao por kan pa ngā solo, sa mai alo pa ponga tātou por kan le ngā upu, te pena ina ele ptaringa ia siama tuipe. E o whanga manu i ululu o la au, awa e whawhanga i funga o la au. A o le tangata e whawhanga i upu matala. O le mawhileo o ala ngā upu mamuanga ngana sa moa maona whaapongai, e a fua i lona si o mianga. O lona lea sao i le whaatufunganga o le iloa whaale aso, mai le tautua se ia o ina pule. O ala ngā upu mamuanga ngana, ua lantou mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua foi, e tāo fitau muli le atunu. Ua vela le fala. O le atunu malona soifuanga masani, se tasi le nei o anga e lau ilo ai Samoa, o le nofo po o le sāwhai. E le iaini nofo a whaapapalangi nā aso, pe a tawa fia Samoa yana fasilo whainga masani. Sa o tilo lava o i tangata mātutua i le malo losi e sa whawhai i whanutanga whaale no. Ia po e kale sia fo. O se tū o lo o wha wa wina pēr i nuu mawhio anga i Samoa i aso nei. A whailani potopotonga whaale nuu e lo te aini mata o poe masani o na umi. E mai tawina toi ina e nonofo i lunga o whala tusa lama po le ale umi e whono aile nu. O isi e ngā pe vai, o isi e sa whai sa o lava. E masani la a umi o na nofo le tangata, o na mauti noa lava lea, ua mawhana whana lo na nofoanga. O ina tonu e mafua mai aile upu, ua vevela lo na nofoanga pe ua vevela le fala o lo nofo ai. E whaamatala ai se mea ua umitele e sona taulumanga po sona tala noaina. Mana tua foi o le nofo po o le sao fai. O se tasi leo tu whaalo alo le atunu. E le fai tuina ni fesila whainga matai. Pe ta o te fo. Ia, vanga nā le whono ta o te oto salimuri anga na fai ai fai maile lua nāla o na whono ta o te oto o na o le pala ai a safune. E ai le whautuanga wha mole mole, wha pupu mai o tau manatu ua vela le fala. O le aalu fo i le po o wha le nei mata upu whai ngofie. Ua vela le fala. Manuia lau wha saunga sa moa il nei aso.
no ori nei lo loto ia Yesu. Se pong mane le kane sia papa tonga ke se ana Samoa ma le anga vai lima. Tātou sanga bibi ia i pēa patia na māsanga o pia le lofo le ni. Po le nei aso tal tono. Au le tia me umai le anga le nei mai o lo tātou tua. Tu mauni inga i le tua nei māsa umai le au noa. Le avanoa le nei e mese o se lau le nei. Le nganga maulano ma le whaaloalo le mi ngao tawai. Lai pata lofa atuai le ator tātou tunu o. Mai lama i munga maulunga. Paia se o pito titi tā lofa lama. Ma lor so i fua manuia. Po ne aso tarton. Le anga le leo le li i tau si atu le ulfafo ma le ulfale a maise o tua asinsina. Le ator le tunu lau tāpo inga i maoto malawa. Maulunga le bi ingo le tua fo i atu i ate ia. Ai pata lofa atu le tau tua wha wawa le Radio Samoa. So lima i batolu a mo tā lofa lama. Pata lofa atu fo i. Le upangaronga pa ia le atua so stau vine tau suina le vai o le ona. Nia nganga mo ia malona mano forofa pa tā lofa atu. Tā lofa lama. Pata lofa e tunu a malu le tunu. Ia o lo maua mai te tonu le po e pa ai atu. Mātango whia o le li lo tō soi fua lau le tau pati mai. Ia mai se o lo tō te lia ina. O le tau tua le Radio Samoa su lima. E va tōru a mō pa tā lofa tua i atu no o mamau. Tā lofa lava. Le whangaruina fōi. Whātau toria i ngāse o tino. Le mamalu le atu no o. So se mauta ngāse i mauta malawa. Pa tā lofa atu le ngānga whaanoalo. Pa pēna fōi le uso. Tinao tō whapino turi whasalanga. Ia, mawe mai se lau whie. Tātou whino i le lofo le li i o fōi mai. Wala ngona le salamo. Whorowan pa tā lofa atu. Tā lofa lama. O na yalong whanau ma lo tamam tine. Hea mai a onga lea station. Matango whie pele lofo le li i hea. Mo poisa o onga whie nea so. Hea na o fōi mai o atu na yo mātua e piki oe. Hea tari tonu o le tūlanga ale na heo iai. Ustai, whalongo, te manuwi ai, siro na e matau i le atua, amtanga nao mea lei o malama, tautua nāle, ngana numana tas, so i fua e ai tō mātua maula e teito. Maua e o tōu, o le mtua mānai o tō numnai, maua lau ngānu, wenga le lei, tōpiu wala au maele li, nai le lei malau pasa moa, le mea lofa le lini fua, ia tātoa lofa te le atu manuia o tō numnai. Lua su 5 minute, te ane tu lai fitu le tautua le Radio Samoa su 5 eva toru a mo pa talfati la toru ngale apia folinga sa loi so fa neru mara inga ma no lava fa tai ele mafuta mai marurua ia i nei au kilani maru tutua oi ma ngai ka mo i ngol moto e ka ma den maruru pa talfati talinga tu pai matuna pautua li talata ila baroso alor ngā lua nea solo pātu ria poi la tō umolo maputa mai le apia poringa ia malungo le YouTube channel patara pātu le nganga whaaluano nei minute tala tātou leino aso i formaro le tunu o ni ngano tōru pitu ta si 5 i patoro ni numera o ni ngano tātou emaili on the air at radiosamoa.co.nz Facebook page malungo le YouTube channel mauole ian pailot po leo tō waso i fua ia sa uni po le ma se pese ia au po to so fua fa ta lopa ti fa le po to fa to yala ia ma no la mo lo eva mai America ma fa o to be belo to Utah ma ma ko ma le ma ki nga nga ma mo ia lo fa to mo to fa le po to fa to yala ma nga ma futa ma Utah i America. A fionga vai mau karo fai o mai ia lofa te atu ma lo lava le eva mane fiafi umanu no va liko yese tu solo ia ma lo lava fa tai ma mai manuia fa sango le fiafi a poi po panga le fiafi la todo la wala fa mole ia eles fa tolunga e fa tu am to langa le Radio Samoa a wor fa ngai na telefoni ta u alo sa ngale moi mo to mala ke fiu ka ni lo ke telefoni mo le ngang pa no alo ta u o ni talina telefoni ta u le lo le mo le pasia mo ni
mo tua po amala e po ala sa ka makau po ala sa ulang pale ia kau longa kong tu dia lo sa o na le li lipa ia tom pa to dai radio sa mo le lama le le mo ia sa nga le mo ia lan me mata ma kau anga ia pa o che mo te mala vi ile ia tau fono tanga i man lama fo i lungo a wala i fa ai lo mai tu la fono le ia se si lungo tu la fono e mria la fa sa mo o ni ngalo mai ar tanto por kame o so i fuanga e tu fa si silanga i fi anga mana fanga ta na balu o ni ngalo tato por kame va fili tu mari o le tino o le po si fia pe atane tu la balu a fleiva a le toleola sunga pa penga nga ar sana fui mo na maka musica no
Talo va Samoa. Wa ule ne yo kaspiti alu. Awal sui ya ngila ura ule kio. Aeva eva mai ina se fulu lima iva kolu. Amo Radio Samoa. Vevela a. Amutara tato laina sa mora tunu pene tolu pitu tasi lima yo tolu numera. Ya, malau mai ai tato imili na noa apia polinga ya malungo le YouTube channel mo le ta pena por clamis tato pese malenga pa lolo patalvatu ya it's right or fai manona mana to mai pa le po to fa to yanga pa mai ko ave bella i te ya manga ya le bella ko maru ruma ko le vo i ka mo e ma ko maru ruma ai le ka mo e na ku se ya lo pe yo ka pa o por que ni las ko ana wa no ta to laina malenga pa lolo ta to se fu ya mai e ba ai po inta to pa sidanga pi anga mana fanga pa tonga ya kale sia manu ya ta na balu ole pa o pit no tato laina mo le luz full se kone se itoi ma mai po istanto i meni ma le apia polinga ya marunga le YouTube channel ale ai ya sa le po istanto pese ma le kang pa no Tono mai ben pata pa ale au na pai ma fong pa leo pulenga le Radio Samoa ya ma to family atu asoi for maro tato tono e tamati na o so to pa pensa wala na pa no witi o to uman family to asoi for le so ya nga lelo tato tua to pa popo nisi tau sanga stele soi for mo lai tato mana tua pea ya bea pe tato Faya lona pingalo. Manuia tele to asoi for happy birthday to you. Si for Mario so felice Michaele ya wa ti ngai nei so me alo mai tau ave te tu. Matala o fungala
Auckland's given me so much. Now it's my turn to give back. This place matters to me. That's why I'm standing. I want to make a difference in my community, so I'm putting my name forward. I'm tired of watching from the sidelines, so I'm stepping up. Ever thought about stepping up for your community? Now's your chance to stand in the Auckland local elections. Visit voteauckland.co.nz to learn more. Talofa o au o leilani. Mātou tena nofo whaatasi malau to olua le mawhanau mana i o mātua. O te pala au I le Healthline pe a whaia langona le tino mai e se tasi o I mātou. E le ai se totongi o le nei au o nanga, mai mawhai ona o tala no e se tausima I mō fautuanga tau soifua maloloina ma whamatalanga I mea te tau ona whai. O te pala au iai ai le tinga ina seisi o I mātou. E awa noi teimi uma, lua sul whai tu lao le aso, mo aso umo le vai aso. E maua fo I le fesoasoani mo se whaamatala upu, pe a whai o e fia tala noa I lau lavanga ngana, e lea I fo I se tutongi, pala au loa le Healthline, I le o walu se lau, ono tasi tasi ono. O le Casa Beds and Appliances, o le tali o manaonga, I o loa e whaatotonga ilo maota, ini tau le lei, toe anangata, e mawai moenga ngā o si tutono New Zealand, wha a pēr se tino fōa le potumalo lo, lau ai manafoa, TV, la au pese, usa aisa, masini tā lava, telefoni fe aveai, maisi. A whiu ane loa I le whawhituwha Great North Road o tau, po le tolo whituiwa Great North Road I Henderson, le Casa Beds and Appliances, telefoni o walu se lau, lua, 555, o walu se lau, lua, 555. Wa ye nei le la lao le Bluebird Lumber and Hardware I Mangili, a wa whaatau molo ainga I Samoa. E mawhaiona whai umai oka o loa whauwhali, pusa aisa o ngā umu TV moenga, se tino forma le telo o loa ese. O whaatau umai mawhaiona tutongi le tātou ofisa I Mangili, ai piki I whale o loa o le Bluebird I a pia vai tele po sa le longa. Walau loa le olua tasi 5 tolu fafa, olua tasi 5 tolu fafa, pe I meli le info at tlmarketing.co.nz Moni Sifan Talanga. Talofa, we're the Katinas, and you're listening to Radio Samoa on 1593 AM. Tani tōna mai su tasi mirute o na tāna le tūlai vanu. Tātou proclame le vau Pilipili pe tāna le tūlai vanu. Patalo vatu ia e te rei tau whai male ainga penapo ia remble moa. Ia se umasu akul ka pese remble moa mai cleanliness. Pe por patoya Maria le sina tapa e mai sini Australia male ainga. Tina ia ta ele tole pai ali I pele mai Australia. Lo fatu ma lola vale alasi manefia marulua au kilani kuselea malakaua sini kaimingei meleponge lai paisi mapana pana o Brisbane Australia a onisi o fasi silanga lau vaku io ale umma pa umma pa umma ka ko proclamare va vespili
o le wha a silanga mua o ne ngalo sau lo minga o le tusi o le so ngā pa tisi ai ma lo minga o le mau pili. Mo ai whāna penga o Samoa sipo tutuila manua o nisi o tana tuu o Samoa o la ngā upu o le mtawhai yoi ana matai. I le whainga o whāna mlawe e pei o whai poiponga, maliu, le osi ngā o ainga, silva inga o Paolo, si I whāloalo, whālanginga o e kānesia, ma le tele o le ngana whāloalo, Peaceful tā lana taule o iai le tusi whāpenga, na reo pisa lava o le Radio Samoa, tolu ono pā tolu Hopewell Avenue I Manukai City, monisi pamtalanga tal noi lau ponga fia o le mata o pisa, I le oiwa lua ono lua tasi 5 I matolu. Oiwa lua ono lua tasi 5 I matolu, numera, pe tanga iana le strapradio.samoa.co.nz. Mau le faisa oka, e o koe mauta malau, awar po. O le isi tastu fasislanga, o le tuma lo, fleata le fa. Mo eu malangolango o le ainga o le fast. Ea, malo tātou sui pai pule le tō whai ngō matua ale bena, ale fia maua, so pirngalo, ai tātou whaasoa I le fiafi o le asaparaile, nei I le hall ale epaka sai Manurewa, Lima Tasi, Jellicoe Road I Manurewa. Ea, lava fio ai le to ina Reverend Elder Talia Tapaleao. Le asaparaile nei, Luas Froiuni, ia le asamano lo, ia le ono I le fiafi a fio mai tātou whaasoa, sainia, o e uma langolangoina a inga le fast, ma le sui pai pule ia ale bena, Orua tasi, o Varurua, Balutasi, 5 Petupa, Orua tasi, o Varurua, Balutasi, 5 Petupa, mlengang pa. Ono, pop, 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 pop. Le stato fa silsilanga, suli o te manga leo ma whaloa. Se tasi o whaitauma sani o le atunuu, o le tangata malona tūpuanga, o le tangata poi malona wha sino manga. O le neipa sisilanga e whaatisau, tōnu lava iai la tō na tupu mai, soifua mai, ia te manga leo ma whaloa. O lalo ma lava ea masapua I sawai. O lea ua e se manatu inisi o tino e mātua o le tātou ainga I Aotearoa nei pele I alanga te tau ea. Ona whaamau popo o le tātou ainga ona ua tupu maona le ainga o lea e tāno atuai le paia ma le mamalu o whaletama o malama o le apai o le tātou whelo inga I le asa paraile nei. Le asa loa se polo o ioni le asa malo lo le matareki e le tulai suta siltai au manaia I le hall a St. Paul's I le metotisi o tara mana tua mai lauta itai ia waspa marastino mo le aso ia molo whaaloano te le lama sai nia le tō wha tinipu tō filau fili ala I moana Ferretti ia mawai lua te vanga ia maleanganga whaaloalo o mai ali bere mai a tatou pasisanga lea ia ona varoloa I lea se sa I lea tu tatou proclame o le paupipili o lea ua toe ono minute o na tāna o le tulae malu o le tu malo si umu o te lea toe
o te le to e tū la talanta i le labe o le Vaosao Samoa, mai le mtau panu o saua se ia pa ia le langoto le ala taua, a opa ia Samoa pa pere tala nei o le a pata lea i maungo ao, pa tole nei wala au ia mo alum whanau, pa olo fo i mangapa e manuaile nei nu o si umu i nisi nei, pe ona tasi le tō whā maleuta ona o le whā a moe moe tāna sanga mai le kāne sia kā toriko si umu mō sina so swani i le hora le au lotu o loo iai si ai tānapo toe e fia wha maina o i oina iai le fono o le suvito me lua o lua lima o le a whaia la tātou po siva i le asto nai. Pa ai o iuni lua balu o iuni lua o lua lima ai o le a toe tala noa e wha mautu mea uma i le asto lusu tasi o iuni lua o lua lima i le lawa o tuu tula po le tula e tolu i le fiafi o le toe tā lava e mau le iai ia tulou pa moe moe o le tātou whenua i le aso to atusi o le fono o sulima Emery Avenue i Mangele pa te le lava sainia to pai ono to pola lafi tu la to pai ono Samuelu tanuvasa po atolo a pelenato to pai ono asuao sio whanongo tu ta le pa tu la po olo mole tu malole numera olo fitu luono iwa fitu pa luono o lua fitu luono iwa fitu pa luono nisi nao pa asisiranga mai o tato programe o le bao pilipili e a la to tau mwhai atu iai le ua to e whame lute o na tāna o le tu lai valu e a mai o le nā e a tau mwhai to e wholea mai a nisi o pa asisiranga a wholeiwa o le tātou programe le arabe to leola ma le nganga whaalono. Baila una
sana Pamanulo na lofa Pamanulo na piina Didi e kuma ala langa neri Ai soli para ina lo le fili Ya ala langa neri Bebese na osana Pamanulo na lofa Pamanulo na piina Didi e kuma ala langa neri Ai soli para ina lo le fili Soli, soli, sei soli Soli matu ai soli Sei soli la lo le fili Soli, soli, sei soli Tu hai soli, soli, sei soli Soli ma tu hai soli Tu hai soli, soli, sei soli Tu hai soli la lo le fili Mania tlinga ya fiu tana paunga yo e soli fili yo e so a soli al fili o madu lu lewa tapena mai mania le tunu tlinga ya le po ma le tlinga ya siava ya wa portato por clambe le po silfia le ba fili I po solo le tu la manu sa more tunu pele manuia la fa soa Arue, aruo, arue so myself. Arue, aruo, arue so myself. Yasam foi sua myself. Yasam foi sua. O le tofa mamao ma le utanga o Samoa. O le vao filifili. O le ngasu e whainga tā o nā saina. O le ia I vivia e au ngata. O le fuela velave e le whaingofie lona tala talaina. O le papa mausali ua uma o na mamanuina. O le nei polo kalame ua whaingoina o le vao filifili. O se wha manatu. O se whangufangu o anga nuu maanga I whanua. A wale fuanga lalovawa. A o si olo pito vaa le tantou polo kalame le au wha fuangae. Ia mau le to vae. A wae tau fi ese le atunu. Ia manuia lau whaasausaunga I le nei pō. O awanganu o te whia ian. Arue, aruo, arue so myself. Arue, aruo, arue so myself. Yasam foi sua Malo pa taito. Tai, manole. Malo ngalui. Alo fulong sai. Awi mane fiafi, mi o lua nai ma pana o malulua ia au kinani. So ia siava ngai ma pana lo sau fai mai ai. Ia, manuia por clame siava ma lo po. Malo fa tai. O le a o malululo. Ngalua ma koi foi mai le sa moi me no lu fa na wai. Ma lia lava. Ia fia voi le nganga o fa kasi mai le uso. Me no pa ia mo manu. Na kano fa kutu pea. Ia, talofa. O le. Taleula. La ngai fa inga le wai pu le mana TV sa mo. Ah. Ko vole ele o se ele o mau o se fa ringa pela mai se ao que como po. Ele ngai e lava mai e kula fane ka ko kala merni fia ko mo is kai ya maro so ifo mo mo langi ma fa te lewa ka ko fe lo fia fo i lungo pen fa langi
ia fo inga va mau Australia mangisila ia va pe fusi tatu mu pele Samoa le mo vai sulu kingo tala inga ya tu pe to fan tua ia fa kasimarka ko polkalame me la le ia la fa kule to fan tu ya tu pe po angi me ko pu Samoa fa fe marka ko polkalame mal fa lo va ni fa fo mai le kulo ia malo fa tai le ai mangi Samoa ui kele Samoa mele ai ele io o tulanga o le polkalame masania ia e o le fo ina fe lo ia tu le pa ia male mamalu pa ia lo leo fa mo fonga o le Teringa sale aula le ta il sol dato polkalame va pe fo ia le fa nga fa le nei fo i ona po i le malama ma le soifua o le ngalu o pena te whailangi le sunga e a taito ma le tanto radio Samoa ia au te whawhelo i atu Samoa o upu a le atunu o oe o le whalasui wa uma o naunu o le whalasui a le au se papa wa uma o naunu wa ta oto sa ma o whaingata pa ia I tama ma ainga o ainga ma tama. Ia, e malu ia tu mua ma pule I tu au ma la tawa ainga le taima le wa foti e fa pe fo fa le ponto fia. Ia, a fai fo I fa fe loa I le montu se sa I le uso. Ia, pengital pa ia sua ma le vai fanua. Po fo mai tu langi sa ole ma sa le au mua ma le lau niu ma sa e lua. Ia, fio le lau ngā mokas. Wa ko wali fa kui ya ma upul mo kele o le popo le ngao Samoa mai a na mua ele ma fai lava o na to SS ma to te fata lofa ma fatu lo watu yo sa ma o fai ngata e ai Samoa o le atunu fai fermenga ya ele pa ia I sunga I fa fermenga ma o lanto fale tua fa pe fo I le tu ai masa o whengainga tutofi o le tala lelei. So se fata whaita ulanga o e tāpua I le tua moni, ia, o tau o whengainga o tamasa Samoa, ma tau te whātālu whātu I loutou pa ia ma loutou mamadu, a wā iai le angana. Whātasi ma le whawhitai e le ma whailama o le tuua, le anga o tau whaiva alo filimba. Na tofi ai o tau e le tua, tau te whamanuia ma faifo manu o le tua ma so o le langi le va tangata ma le tua e ala I o tau whaiva alo finima me lea ma tau te whatalo whatu whawhitai le whatu tua whawhitai le whaititalo whawhitai whamanuia whawhitai fwy whamangano whawhitai tele ia o le nea fiafi o tātou walo atu le tātou polkalame o le vau filfili ia ma tau te whamana tupea o le mantango fie ma le mantalasi o whainga le tua e tasi whelanu lanua I o a I le tātou wanga nuu e le o se isi se atoa e au ngā tupulanga o le mea lofa le tua ina I ola pea ma I aua ne I nofo o ni tātou sāwha whai se mea tasi a wālanga e umatu le tātou au ngā tupulanga tūlai mai fo I lesi au ngā tupulanga ia e sui foi whainga ma mantango fia o le tua I lana fōwhanga e whaalia I tātou tū ma tātou wanga nuu ma manu. Ia, o le mātou whātālu whātu lea I mai tātou polkalame o le wau filfili e o na tō whā I ai le sunga I whawhengainga ma lanu whalutua ma le pūlenga o le tātou radio Samoa. Ia, tātou whamanatu pēr I le aso ma le aso. Tātou tū ma tātou wanga waale Whaia le longo o ia langa o la lava I te tonu o le upo o ngā luenga le wa postono ioi o le tau longo e tupu e le whatuatua e se le mantango fie me lea iai foi le ngā luenga ia le tātou wanga nuu ia se lunga lava ma la lo ma fe ese ai fina ngalo o le mantango fie le nā le mantango fie le nā o le tātou tūma tātou wanga nuu whatalo whatuai le ia ma le mamalu o paanga masani ta fai fio le lalulangi o whaafonga mai ia o le radio Samoa le nei mai
au kilani tapenaina le tatou polokalame o le vaofilifili ia mai lau fa'asoa tatou fa'asoa fa'atasi pe a fai maua se laolao ia ae tu'atupea i le fa'apoega le o taʻilisoa le fetaleiga sa le aula ia po a tulaga ma taʻiga o le tatou afiafi ia o le matou fa'atalofa atu lea i le paia ma le mamalu a o sina tala mai Samoa matagofia mea uma magaia le kau ia o le vevela fo'i lei ai afai o kou kiga i le malulu a se ua makou vevela fa'asolo akoa ai tina nei vevela e te langona ai le fa'apea o se vevela fo'i le le pi o le oi a kakou ia fa'aleo ai e se le alofa o le atua e au mai o le kaimi ua vevela ia o mai gaiuaga e fa'amalu le ea ma fa'amamā le ea matagofia ma le manuia o Samoa le temi nei ia lau ko fasa le aula Alo tai tuipea. Kai wa de lo fo le ri o le wa ka ku ko fe lo. Vai se unha fu ile ko fe lo I ona. Tu ngi ai fe au manga wenga ia me se o le ngal wenga o to fi ai o le uso vai ani o ia mo man. Na to fal ma tu ile kalisia. Ia ai o le tato por kalande ia o masani fo le tato por kalande e pe e fou tato por kalame nei fiafi. Ona si taimi mo le wa iai se tasi o tato por kalame wa tu sa o mai Samoa. Ya, ai mai se o le ngalu ai Samoa tu sam to finga le ka. Ia. Ya, alofa tai ngului. Wale mo mai se ava no talainga ia se o le malo, tele o mai loa pe o ilo telefoni se message na mai a tele se kia a sao fa pe ai la mai a se o le malo ole nai vai aso taluai sa matala no ole vai aso taluai sa matala no ele fainga le launga ya molo si le fia tu pe a pe le launga o le felo inga ele ava o le felo inga pe o le launga le sao fa lama foi I le vai aso taluai e pe o le launga le o lo iai lava le vitu. E o folosanga o le ava me fa pena o tae au ia mamamani. A le mesa matala no le vai aso taluai le foi le amai o so finangalo tui pea. Wa tanga e se lava ia finangalo le mamalu o fale polu e mai se fo tu le toma le tunu wai I lau silisila foi ma lau vava ai le YouTube. I le fainga o fa poiponga. Le fainga o maliu me uma fa pena o le venga o le si o le Paulo tu o le venga o le si o le Paulo fa nau ia matau ainga I maliu ia e tanga ese a me uma e foi un tato tele no ele tato por kalame telua ia me se veo tau sanga un vai ai ele ia tato o pe ia vai e taime e fa longo e inicio o tupulanga la lovao le tato por kalame e foi nisi taime misia I lato ia e awa a peon tato fa manatu me fa pena ia e a mai pesa o sau fautuanga ma so finangalo I vaenga ia pe no tau ole fainga ole launga ia sa tala no sea ole il vai aso taluai e tauan no fatulo so se launga e fatulo pero tau e foi e se ao a e alu le fale o se ainga se maota ma se lau e momuana e fatulo ma kwa e u fale se pena ia pe e tau tai mai le ftalainga ia se ao e fa pena foi le ametango le launga e momuana fatulo ia e pe no tau ia o te leo ni vai tau tanga ese ai ele tanga se metas e pe o mera na sa mater no il vai estar wai ai ma se foi o tulang o le foi ole tang ole fue o ino le toto me fa pena wa sa ka pana ngo foi mo il mele ole ko sa ele ma vol tato tamam tu fai langi le folang so mai la por ko lau e ole tele isi fa le podu fai mai ole fue ole launga
Ya, e pe o nai vai ngala ia sa tata no i le vai tani vai ai te ri. Tu ol tato po kalane. Ya, o le wa. Mo wa le no wai. Mari mai. Ya, e la fo te lenga to fan tu e. Mai so fina nai vai ngai. E inisi o pusa o vai le YouTube ma po kalame te ruan. Ya, si o koe vai e o na mo e le so fina ngalo o lo fesili e to wa upu. E ele si o leo te tamantua o le vivi tā mai. Sa o tilo iei, o ma kua fueli YouTube, o isi YouTube ngā o le email le soafo le tangata. E leo manino le po le soafo le tangata sa siri mai le upu le se o koe kilo iei. E ko aku le ava ngoi lo kalenga rende fiafi ma le whaalo alo. Ya, mangia o whato Taftai le talai sa le aula. Ia ele whaasiri e fo i so o ino, na pawa le mea o te o le winga le o le upu o le tasi whelanu lanua i o le anganu. O le mamalu o le tua mafuafuanga le tua e matua e mataina. E sui a tupulanga e iaia mea e iaia a ma me pei whaavai e tū mau pei o le winga whapena. A o suinga ma le suia inga o whainga e whetu na i e fua i le teimi. O lakwa ai i aso nei. O le mea lea e tū mau e sao ai. E tū mau so o se tu ai ngā launga e whai. O le mea lama le e tū mau o le whatu lou ma pai pa i ole. O le aso. I o le fianga pe a whai o au e malanga atu e veli si. Ia po le si i fo i sau i lo wainga. O le mea lea e le ma whai. O tāle fu e whakulou lo. Whatulou. O le winga whaalo alo leo Samoa. O le winga whaalo alo a leo Samoa ia. O le whatulou. O le ala lea lea o le whatulou. A kinsila fo i tātou. Ile ngā luenga whai lotu i te tale. Ma so se awibi o so se sauni ngā lotu. E ma whai o nā loa e au noa ma le whato ese, ma whatu lou, ma whaane e o a umatanga e whai e le tapua inga ma o ngā le tapua inga. O mea ia e le ma whai na mese. O le whaane ina o le tua, o le whaafitai i le tua, o le whaato ese i le tua, fola loma manao. O le awibi le nā, o le soifuanga, whaale tapua inga, ma le vāwhenga i o le tangata ma le tua, whapena foi lai i a tātou Samoa. E te pai mua e te whaatulou i pa ia o le atunu. Nanga o Samoa o le atunu umamana, o le atunu umamalafo. E le mawhai a la o na e whai e se upu e no, o le mea le mawhai o tua. O le whaatulou i pa ia o le ele, ma le nuu po le alama. A o le launga ia. Ia le tatu o mai ia, so ia o le launga e talanolo i le launga, e talanolo i totonga ia. Pa ia o le aso, pa ia le aso. Uma pa i le ava. Pa fiti i le ava. Pa wa uma ngā amena kou ava. Ki ngā se fala ua kaule ofi le fala. A la ki fa mai a kalo fae. Se a kaikina. A totonga o le launga e masania. Uma pa i le alofa o le tua. Uma le alofa o le tua pa i ro i kai au. Ia o ngā whailo leo se kai au whapikoa e au iei. Pei o i loa whakoa e pa i lo i le nganga o le aso. Po le ale winga o le whakasina. Ia o ngā whamakafi lo leo le launga la kou ia pei o masingi ai. Whamakafi pa ia masangi o le tunu. A o e pei o le totonga na ia o le launga. I aso nei, ua tātou wa ia le tele o whetuna inga. Ai ai ale mea le mwhaina mesea. Te le mawhai o na e alu ese. Ai te le mawhai ngā kau le mea ngā lai o ngā kūlo popo. Ai ke le i whakulou mua i le ainga po le fio. Ma le fio anga le tupu ai le toa lea. Te anga ia. Po o se maliu, po o se wha ngofo, po o se whafoku o le baulu, o se polea lava, o se aso whangau,
ua fetūnai uma paua le mea na ona fola e faatulou uma lona faatulou pa'i le agaga o le aso afai o le asofaga o le taimi lenā e tatau ona fa'aogā le lauga e tautala ai le uiga o le asofaga ae lē fa'apea o le fai e fafa aku lesi fakua'i upu i luga o lesi le magaia ia e magaia le fa'alogologo ae logo ma lemo ai le agaga o e tatau ona malamalama tagata po le afai o le fa'aipoipoga ia uma e fa'akulou fo'i kulaga masani ia ua pa'ilo le fai se upu e fa'afetai ai ma fa'amanuia le ulugalifo o le isi fo'i mea e tuli mata'i e le tagata lauga o le tilo e mataitū po ai tagata ia e te fitalai ai afai o se a'oga magikupulaga o le a e alua kua sasau lava se mea mamā o a e uma e ke fai akua ke vai akulo waga'i a lakou kelefogi ma i lolo lea o le mulua o e la e mulua i e makaukia io a ua lē ku'u maia se kelefogi ia oe a ua fe'eua'i solo o logoiga la ua mulu oe se ua umi kele malamalama oe malamalama i upu ia femele la ua koe fekosia ia lakou kopogo o le sa fa'aiga so o le mea lana o le failauga i taimi lenei le tilo i anga o le tau tilo i le saufa'iga lea te talanoa ia e le fa'apea gofo mai a le a'oga asusa o le makaupu o le a'oga asusa a e lua kuasi ia i se mea mamao i le malamalama le keleukaga ai ia o lo'u lea talitonuga o te lagolago fo'i i laulua fa'asoa ua uma na fai'i oe paua lea o le mea so se lauga e pauaga pa'i ai aualagai ai le ia a uma loa ia oga e alu sa'olo lea i le agaga o lau savali ae le fa'apea o le a fola iā vaega uma o le lauga ia ae o lea e fa'atali tagata i le fa'amoemoe o le aso ae o le lauga fo'i lea e pe'i o le lea fo'i le upu fo'i lea fa'apea o le formality lea o le aso le fai i le lauga lea na te fai uae po le a le galuega le MC e uma loa ona feto'a fai lo lea o le tiufoga o aiga na lua that's o le formality nga o le aso e tusa ma le aganu e a fo'i e lē mafaiga ku'ua e augoa ma le fa'afitai le aga ua auau kekele le aso le kala mai o au fa'afio mai oga o le a le fa'amoemoe o le fa'asakai ma le lagolago i le fa'amafagafaga po o le o mai fa'afiafia le po le alava le mea galeiga pokopoko so e tāua tele e tāua tele vaganā ia me o aso kekele fo'i lea o le e fesaga'i loa se ga'ula ia o logouiga ua kauko'oko'o kumua ma pule ua kauko'oko'o le aso ia o mea gae e kakauga akoa uma kokoga o le lauga kauga akoa uma a o le telega o i aso gei la'ua'ai i faleupolu e le o koe maga'o e umi kele a upu a e fikala'i ai e legi kamai upu o lesi fo'i to'iga lauga o a'u ia o a'u ia o a'u lea o te talanoa atu ai a tele au ke fa'ale mafuli ke ia e aga i upu fola ai fo'i e mafaiga fai au ke fa'ale aga kele ia pei ua ou e sili ante au le fai o sina tala se tala fo'i lea tala tu'u o Samoa na mau ai le agaga e latalata i le agaga o le aso lea ma pauaga le mea o ke fifia au ia iai gai lo lo'u fa'alogo le ia le o te pai atu aua le'i fa'apesesi o fa'apea le aga le mea o le fatuai upu ma le fola ma le aga se o le magaia laga ai o tele mana o te nofo umi ai ina ia manino la'u fa'afitai lae fai e te tau ona ou oto maia se tala fa'asamoa na fa'afitai ai ia le teine o pei o le fa'afitai ai fo'i le fa'afitai le tui manua ia pava i le la ina ua mai le fono le ava ina ua uma la lofi
pei o le whaafitai a le teine o langi na ave ia au mua ma olo atua e o whaafitai lo latuma o tanga loa lu facilite. Pei o nai manisi o kele i o maukala e whaafitai a tupu mutamali o te tanga o lai oto mai nai vaenga na e ame ai nga pupu le wa o te loe o ia kailo o au fo i o kele ko nga fakia mo ko fie le meo le umi na wa te mana o ia pupu Somalia o filosofia nga ale au faila unga i ona po nei so se anga nu o le se ko fie falo longo se la umi nga le moya ai pe o tuli le pupu ia anoa Somalia ma ia mamalu o le mamalu awangi ngalo fa lu penga o ma fa lu penga o ka ye fa le popo o le mamalu nga awa po le ali ke ne o lau unga ma lau si mau ai a se fa lu penga o sa mo ma se fa lu penga o le ma le ainga le fa ye fa mo ma le fa fa o le nanga o le faiva ka ko ya na fo ke si le fia lo fo o le faiva so se fa le polu le tausi ona tupu ma ona tamari a fa le kongu ma le ka penga le la unga le fa le polu au e o le la se winga o le se winga e fa ye le tausi ma lo la po le kausi le la unga fa pea ha me fo ngai isi a fio ia ele se la ngai o le mea wa ia ele ma fa yo le tato fa ye la me wa umana ye to finga le nu mai nga mua a o isi a fio anga o e maua le la unga o la konga o ke ia o se enga pi o la konga fa ye mo ia wa mai le tau al mol le tape na pena ke ngofo ka pena ma fa o au o ke ngofo o le saua o le mau paolo kulo po se fai anga i lo makuai o la fesidi ale po se kama so ko finge po se fea le hu oska filana mai o ke ngofo mo ma fo ala kupu e kusa po le a o ya ke alu e fai le kongu mai e wa o ya ke alu e vele si pena ta wa il ta pena o ke wa ia mala mai o le ke kalangoa i totonga o le launga lo fipo mata pena o le tapena nga mua i tonu o lo wainga ia o iloa umantangata le ia e fai mai tonu o lo wainga ia o o sa ini le po o ai ni fea o ai ia tangata ia o isi ka o kai so o ke fea koe malama aku le kai au o ngofo mai kua o le ve ua ia o uruma a ko te siri se fea ni le kongu ka o mai le ngu o ai la so kama o ai so ai so le ai ka o mai le ai o la o ka fa o isi ka miki ka koe fai a kua ka mai toli e koe fa fo inga so mo kwa kele e le ngā lungo i ngā li e uma e ri i le winga la ka i ka kala e ta ua i alo no fo ma e ta pena po ai tangata fai e o fo le mu kausi e so uma ka penga so uma le la unga le fale polo awa i le kausi ngao mali fai la ale ma fainga fai ale merma e ma kuale ai ma se winga le fale polo e le ma se winga wala nga le se mu nga fale polo o fale polo ko kongo le mu ona ua afi fio tupu ma tamali i le nu e fa alo i le nu no ai le mu ya sa mo kiwa i fafo e kiwi lo fale polo ai a fai o le fale polo vo le fa ngoka nga le mangama ia o ka e ka fia la kue ia o pe o la ulea so sonia tu fa pi aku i la ulua polo kala mesai ai io e sel ka a o la unga ia o le anganga o le aso a fai o le maliu va me pi i le maliu le me pa ua i la unga o le ia nga e la kuma o e
ke wa le vale o se ie ole ia o le mariwa ia o le ia kaua o le fengan o le ia o le fo le ngole le mabai ia e bo ye fo ma ie kama fo nga u fia ele ia va venga pipi ai ia fola le fatu lo ina ia wa fa fonga le no ka le li lo paolo li se le ma ia ka le nga ma ia ko paolo ka fa lo kwa me fo nga ko le mu ka pwa ia awa ku fo ka pwa ia awa si fo ka pwa ina wa le ko ba i po angi me ma wale nga mai mal paolo ma se ke ngol paolo au me na ta ole la unga e fa ngo te le mangava ole mangava ele ma fa ina tu o au mai ele tu o nga me ai ia maua la fa au ka kanga le e ke fa so ai ma le poto ma usi le o tupu ma o tamari ole me ka wala ia ba wi le fa so ke o mi aku sa pala i nge fiak le na le o le ka fonga mai le tunu ona ka roia ke le I lava mai ke le o ka pala me mai ai a nga fo ko fisiria ku vai ngai a wai le ai fisiria le tunu I vai ngai o le isi fisiri na fisiri me ista se o te mai o te wa le to mai singi ai fa fonga mai o le me fo ile tu pe o fa kai nga fa pe wa ia ke makai sa le aula ko e makai I sa matau ia ia o le o ke ngofo ia I sa matau mo ka kua I le nu ia o le ale langi a ke o suia le fon ma mai lo le ma ko ai nga e si mai o le fisiri la pe ma fai e sa le aula nga mai I ka kala langi I o nga o lo fo o le asa o finga no va nga re o le langi o le mamalu o le nu o le mamalu o le ua maliu po ua tu malo o le langi le na o le e a fo I le o le memo mua te tau o le tilo po ata inga le nu a le fioanga ia o se fata ta inga le wa e a maia e le mawhai o ngā aku sa le au la whai e si le fia le sa le au la kaunga fisiri ia le uruwau ia e fo I le ia samtau le whale polo I tūlanga lea langa iei ngu e ka ofi a iei ngu e kakanga o le tani lalo ngā mea o le vā o sa le aula ma le o le vā o sa le aula ma le ulmoinga o ina e whai ei le vaenga lea ma iei fo I vaenga e iei nuu la tu te le titala e le whai angilangi whapena e iei nuu e le o I tūlanga na a iei fo I nuu la koke wa masangi ala ko ia wai e le mwhaina tuua a e pe whai pea e mua o ngā whai le a whai e iei se a fo I le se mea e whai e le nuu e mua e kakala e le nuu mana tua fo I o mea nai te tono le nuu e te tala le nuu ia au ngā le kawhia lole o le kaimila ngai makala I loa ia awala so se kua ngā awala lava ma se mea e mawhai o na whina ngalo e whai mawhai au na whai I le kaimila a o le whiutana inga lale na whapena pe a whapena o sale au le whaina langi o lau ko whai o se mea ku masangi ele ia ka wā o ngā longo le urumoi ngā pos le aso la tu whina waip sini mai ia o ala me whai I ke ua ko aku whai se kou saungi ngā makau kia la vai o e le tu sai ma le mamanu le nuu fo I la tau ia I lana ia tau singa pa I o lo lea I loa sa le aula e whai le vāo le ngu le ma le ngu le la mea mea a whai o le ngu kaku ke aku la ua e masangi o ngā whai a wala ma whai lang ia e mua ia la ko ia ngā oku lole ai mga kuala e ka pau o ngā whiukanga I mua I ngange I o le whai lang ia le whaatufunga ngāo
o pule mamalo i se mea ele se tu ele tal fe ngai male le faitau ia fa le mo ia o mea nai tau na feu tanga ia Alo fa tai so fina ngalo ile fa tau o le tunu ka kai nga a fa penge o leo ke fai o loku i Melbourne ia o le kele ia me kisi kele le whakasa maisi tapo inga po se mariu po se whapoiponga wal mele ai sila fo tui pe al mele vivesi ai e fina wale ka le sia la to o la ko e o laso ia al mele le kupungi a fa pea o se whakakainga a baku pe whakakainga e kia ia apa pe o se whapoiponga le kupui i o le kenge o sa le au ia a le fai kongo le ka le sia ia ai kula ia e pule ono sa la fai ma ku mo finga u le lau pa me nga le kupu ai finga wo kule ka le sia le ai o ma ko ai la nga ole po ale ole fai o ku nge le ka le sia ole ma ko e o le so a wa finga nga le fai nge e mai kama fo i ma umai wa le awa masangi e pe aka ko wo ia saula wa le fu sama ka ngo ka wo e ke fu fina ngalo ai e ma fu ngo fisiria ku wa le ke ri e ka ko po ka la me ka wo mai fu so fina ngalo e se o nga wo pa pa au samo wa ole sa ma le fa ka inga i mele o tu muam pule o la kom ka fa yo pe a poco le tu no i ke fa ia ia ele ka ma ke el mena ma me mongi amal me sa oranga ar ke le o isi fa le po ia o le ve vesi ai se ka le si ai ku fa fo pe o nga no foi fa ka o lo wata tonunga o le nuu i tonu o tunu mamao e se mai masamo o le kalesia o lo wal na tonu o le fai e ni tu mua mapule o le mamalu nga tau na fai loa le la tu tapua inga e mamalu ai a o le fonga ai o le aso o le kalesia o le nuu fo le nga io po le a po le maliu po le fai poiponga po le a lama le kuinga mea o le kalesia o le koko o le mea o le aso langa o le nuu nga le whinga nuu ngai kongo o tunu ese e se lama i nei Samoa langa e se a whinga nuu ma e ka kia pela i nei wa e sao o koko ai o kumu ma pule o kaimuringu au koko o lo Samoa o whaile o le whakau o kumu ma pule muringu ia po ngisi fo ingo foanga wa ame i eise mea Samoa se mea po apa pia o le malai kua mai mako wa a whanga i aile kuko kasi po le a Samoa ia o ngā lai whai eile mea na o mea iai Samoa a o te tonu o kakou i New Zealand ma Australia i loo a tali tonunga a iai ni to'o tula o leo tukalango i tula i le ngofo a kula lonuinga o tumua i upolu ma pule ono i salafa ia po saifo i loo ai loa a iai tau na whailo o lala tau te iai mai a matu la tu tapu a le melo le fingau le koko o ele kalafenga e o le kalesia o le nuu o la tau iai futonu iai upo le aso whaia le whawhitai ai le whapea ki e kuali taksia whea kufu ma teo le whaile me i le hole na o kuloa le whaababa kuloa i toa i ngā me ia o te iloa e au e tangata e iloa whai upo nā mea ma whingau ngā mea ai po le alo fia whingau i whea e sili aku o ngalo ia oe pe anga o ngai kua i lunga ia o ilingei ma ko mai e vaku whamamanu lo waso mo
Manguia la ulang, mako kapo. Ia ba, ile bangai. Ia le bangai, ia male mamaka. Ole mele ole ko kam foi faule la unga mai le kalisia. Ole ngu walanga le okele ioya ia na me. Pe ko polu ale kalisia pe nga le ko lua ko fa ole kalisia ole ngu fo na sa boy fa. Ola to tu no le fa mo la to fo e fitalai. Pe tasi lua se upu po le ala va. Ole maluanga ole asu. Ai o yengi ku mo mo pule. Ia ola ole na ai. O te fia fa longo. Ai a mai la tu tapu inga. Wa le la tu tapu inga le la tu fa manuianga fo le na. Ni le ngalu nga fai fa fa le polu sa mo. La ngai le fa pe o uma yengi ko. Na le ongo ako ko i sa vai. Polu ko i longa i fe fo i polu. Ia uma. Fa pela nga le paunga ko ngaka. Ola le winga o le si o le o fale polu. O fale polu e tausia nuu. Fale polu e tausia la tu e kalesia. O lo la tu taeao ma lo la tu temilea. Banga na ua vele ia kuri nuu. I le me fio ai ia leo le malu. Ma malu le malo ma le pali mengi ma sa moa poko. Po le afo. Ia le taimi le na matu ai le afo i le la tu fa manuyanga. O ke fie fa longo le va o ku ngi ko inga mawalunga ko o ilonga o Samoa. Ai mai se le ngofa kula ya ku mo mapule. Ave le la ko fa manguia pe afai le ia ko le kalesia. Ai afai ia ko le kalesia e loa la mai le kalesia. E loa e kalesia o la to e tau fitalai. E malu fo le na. Ai awa ko la ko e. Mawasin ka mafkanga ma. Ia ave le kafu ina. Ka kia ngisi mea. Omo le whangoka. Omo le whaian mele o le whangoka mangama. Ia e loa mai a o e mai a lo lafo. E mai a me e ke leo ia le package o le mea. Pea e loa whai ma le whaalo alo lo tiu te whamatai. A le mele alanga e mau onga e la kulore e fi ngau le launga onga o lo fia manga oe. E iei ma le mea whao lelo le fia maka mua pa pe o lo o au leo. O sau ai lo u. A mai a lo makai o le mako hu sau whailele. Ia. A whai e matu atu. Ia. Ona ole vai lava ole kalesia. A te whai atua. Pe tasi pe lua ni upu ole kalesia a o la tonu e te tau iai le aso. E mamalu ale aso. E le mawhai a o le mamalu le aso. Ia o la te italea so le tula. Ole kalesia ole nguulunga o la kofo e kaunga whai mafonga le aso. Malo va tai tipe. Ya, misala e stem ka kala inga mo fa so mai le tudo. Ai o ke fiti aku tu pe ai le por kala mele o fo e lo to file mo le pu mana TV e sa fo nga e fa popo e ai le nga no to no por kala mei. Ia. Mana tu faftai lava, faftai mo le fafsiri lo fpo ioe. O lea wa unga lue le TV a le matu kalisia katoliko i nei Samoa o le upumana TV fa. O le TV fa pe a sisi le iei fasolonga o TV i nei Samoa. Ia. Mana tua fo i o nenga luenga e iei a fatonunga mai e inga e te muri eleva pe nga o kasaua o ka ika sa fai le nga ngu saua pai fa solo a ko ngi mea a ia le nga nu o tu ma nga nu mo malu sa mo ta u ai ioe o la utali pupu atu o lo o iai le fuafuanga e fa o nga ia e iei sti vaenga e fai ona ai o te a umana whatatia el pokalame. Ia ona amele i tai foi mai la tu te va ia le ngaluenga. E silsila ni te i ua whao tele e se tu e tasile. Ai o le TV e pei fo o TV a isi e kalesia. Ia o le whamoy moia o la tu sa ninga. E whailoa ma langa o lae
fia mai mo mai tangata ia mana ia o nga fo ia le kalesia ia sa loto la to wa le lao le sa loto la to fai ai fo la ma me o le nganu e taua tele langa o le kalesia katoliko e whataua tele le ia le nganu pe a fo le sisila ia inisi o savinga ia o ia inisi o vainga o le nganu e tu sai ma le vainga fa mata u pusisili po fatelo sia le kalesia ia la ia tantunu ia te o sai fo inisi mo fa ma fiatu fai fa o mea ele ole sa ole tonga la to ia fa ia la to tu inga sai le fa ia le tu le kalesia wa lua afe tau changa kalu o kula mai le langi e a fo e bao misai le fetau inga ma le loloko ma fo faunga o le laulangi ia e sa kan fai la le kalesia e fo mata fima ke le fo le sawaina o le kalesia tua ina ia na o onga manisio me ia ele se mea fo le na mea so se kalesia fo ia e pe fo yo ia mente tele tonu i mal tele tenia isi ai o au ia e tu mawalo fa alo ia so se kalesia a lo uata le tonunga no fana mai o le kalesia katoliko o te otia ia o le kalesia langa o le mele o te iloa e mawai lo fa o le tanga o au ia po ala ma mea lai fai mai e ia ila le mele o te tani tonu o le isi le vai ngai fa taua tele le kalesia o tu manga nu langa e la tau aluanga i lunga le anga nu le o te i ua vali o le anga nu ai le o se anga nu o le fia i loa ma le fia kele o le kangaka e whai ainsi mea e iei mea ta ua o le ranga whai tau langa e po le ale kele ma le a alai whai le malie ma le fia e le o mea ngai a fia i fu a te wale ua koe whai se te karas le kai lava ngā mea e whai io no la kafo ia i runga sila le lei i le ute o le whaalave lave ma le mea tūla i mai. E le te mana mia ma so o whai ngai mea. Ma ua le i tuua tau tuua i fua le anga le ai. O le fia i loa alu kanga kala kuie ma fua. A o le whai ngō fie, tasi ase i e tonga. Wha mamalu i se mea pe a i se tonga. Ale ai, wha fitai le tua. Pawa le mea ia mamoli le sanginga ma le vi inga i le tua. Tu ulo le tangata i lona tau. Pai ke fiwa koe ka piri aku le kele. Ile koe sinu fia mai sko inga ia mea o koukinga inga. But ole i tū lea ole ta ua ole pati patia le tangata ole olo ole matua ua maliu. Nga iei le winga na. Fai e yale, fai mea le lei, ka ula ale fai mea le lei male. O sia maku poe mea. Ai le lei la le fai. A o lae ma li lie ai awangi i fai uma ai kongo ngofo ma le uka ai kalafu e fiu le fale o loe kurikuri o koule ai kalafu fula ngau kou sio wai a le ua umange so sola le a inga popoko ai leo mai kongi le ai kalafu ia o pei o mea na e nai o na pei o nai ele na o le anga nuu ua kau vali ei le anga nuu a le anga nuu e se le fai ngofi le whaafitai ma le whaaloalo o a tanga o le whaaloalo fai ele o le whaaloalo ele o le kele po le laikiki e ilo ale manei o le whaaloalo a le whaaloalo a ia o le whaaloalo o le ale mea ua mawhatia o le whaaloalo le na ia o la ka ikalea kalkalanga ku ia vaenga lufpo Aroga tai. Salo te ele ia ele tusi o leo uma ona tala ia kalwai o longo kapo kalame. Ai o pe kala no el vaenga lea. Ona stasi foi o kauso le talainga ia tawanu. Leo kiki lo ele tusi e au ngā mo tupulanga. Ta o le alanga o fa Samoa. Ia e tamu fai ai maua se ava noa male. Talainga ia tawanu e maliu mai tato por kalame i se
e se vai aso e se ngatu tala noa wa kasi le vai ngata wole il polkalame vai ane fa fonga mai se auto pulanga ralo bao e fia mo wole so ani lea me se meio nga o mo meo ala nga fa ngo fia le peona o uma ona ne wo mona los o le lua e vai aso telo salo pesa e kanga ia e lungo le TV me mo fa pena ia e mori foi le nga fa tai ore tato polkalame o le vao fili samo ia wale anga sa tato nga lu e fa tasi me ftalenga ia tawanu ile PEC foi nato usanga o vai ia ona o le fa malo si au lava o le ftalenga ia tawanu ai me se ka e tamu fai o senga le fa matai i au kilangi au ka ko ngofo na hui vai tau ia ko le tule nga fa tai talenga ia tawanu sa fa ka le pembo mai so wa mano ale fa ka yo le o mo mai lo wa mano o le isi vaenga o le aso ngos fuma le ono le masina nei salo pe ma ke o mal talenga ia sa o le malo i tentino lo o ia le por kalame wa uma ona sa unia mo le anga nu sa mo kupulanga de level 1 ma ke mata foi ma faise kala i tupulanga i le aile o tentino a por kalame le o lo fa foi ina le alo talenga ia asiata mai tai o meri o le aso luas fuma le ono la o le masina nei ia e fio se tilo foi po le ale e tai tali tusa ma pokalame foi esa ka ko foi ia kilangi ile mai ti ia e o e mata matai ang pape o leke o e ala penge ia e adela e kom foi aku ia se o manoe ma ke fio ila sulus furono nei se kilo foi mai tau foi ia au kaunga ing pokalame fa pea ia nga kira fiasa ia pokalame sa e malanga mai ai sa fa ka pai talenge ia tano ai amana kofa ia wo ma ko nga vai kau na vai taimi sa fa pokalame sa ko kinga ingai ia ka ko kilo inisi vai nga fo ia me se ka ko le manta to nga no nei pokalame fa pene ia nga mo kupulanga e ole ala le Mane tele sale aula fafitai la mo mua ole tusi na wala nga upu o tapena ina e tasi lea ole upu ole tunu tasi lea manava tala ole wingo le upu manava tala e ave ile me ole faila unga fo ile faita upu ma mana tunatu e tu lo loto lana tofa ele le fai kau upu fo ele e mai tau masei o le fai tau upu na pe malama i le talatalanga o mea lai fitala iei le si fale ponu ma le ai mekse o le anga nu fasamu tau anu o le mafoi o ia foi sa o le isi lea u mentoa sa ia i le temi na o ngalue aina ia mana whaonga i lava o e tau anu i nā teimi e sosoani teimi o i vasenga ia ma tupu ai a fo ilo o langona fia i le anga nu a fai o ta pena se tusi fa pe ante wanu vi ia le tua e vi ia le tua wa na o mai wai o mala manga le i teimi sa o wanu e ai bata wanu e le se tangata ta fio fo ile ai fisio se mea te fisile tuai sa wai malesi mea sa wai maisi mea e va benale le winole le tula fali ia vi ia le tua na e manuia tanto au kilani ia masabo nei fo'i ma Australia ma Amerika le o tu ia ile e na fo'i ngā luenga a le fitalenga ia te wanu fa malo fa fitalanga o kako kilo ia i fua o le ngā luenga te wanu ia wa amata na ma loa mai ala i naionalo fo'i tulaga o le agalu'u ma le tausiga o aiga i tama o musu i aiga ia o se e kake kakalo ia silasila lai le tusi lea ua e ta'uanala alua malaga i tentinau ia taofa Mary malo ou te iloa lelei afai aku ia asiaka
e pi fale ang fole le. But deep inside, ele titi e pia tangata. Ma o te loa ia Mary Taini o Talavo o tātou I Malaiola I Nāsu. Lai titia, ia, e se a fwoi lona fia, ai wa alua. Wa ulu ale, le anga nuu male tomai o lona tua a ia te ia. E fwoi kama Paul fwoi e wangi ula se si a Paul. O al me whai a Paul, o al koe o fwoi vai umale pe a le suru se ia me whelulu I solo mangai. O, tasi a lo, pe o le tama le o musu ia inga matawanu, lon tama. E fa pena fwoi la Mary le o, pe o fwoi o le tomai fwoi male mae. O le tofa ia vai malai ia siaka, po niu, ia. Ni ia le tua manguia li le lua o aku I tentinong ma. A lo fatu fwoi steine ma le polkalame. Ia o le o samo. Ia o le nape o na o talano atu. O lo ia le wha moe moe. Ia. E o le tātalano ai. E au mai le tala le tāpol kalame le talano fonga whala. Ia e wha au ngā fo I tonu wae. O lo ia fo ini maa fo whaunga le lei au ma. O te le tango fie pol kalame ale radio tā moa langa. E se lan mena. Ai o le tā ua talano fonga whala. Talo tio wha fonga mai le. Kionga ia tomata fo I mountain. Ia. Se tasi le awala le lei e ave I tonu o le polkalame ale tātou TV. Whaino atu e fo I ea vai tupulanga po o se I fo I matai e fia mata I le polkalame o le TV pumana. Ia. Ea unga fo. Ele uma ele tele o mata ngofia. Ia e pei o mea umalanga lofo. Ia se I fesini pe. Langa ia e tau ona. Mata tu le polkalame nei te ua sopo se polkalame se tūlanga I le tau no ia. Alo whakatai. Ia, e kalua o leo wa tau na tala fo lewa noi le tunu e whasoa mai. Mo le isi a whai tūla muni leo lo toi taito man whaalo. Alo whakatai. No rava po masa. Se ava nau tano tatou laina tolu petu tasi lima I watoro numera. Mana mai, paso mai, o talenga ya siama ma lo polo time tali e wa po ele nei por klame o le va fili ya le manu lu mai o lo po manu lu ko nge ala ma pana siama mai sa mo. Ya, na we bala au pa mo po. Ya, sakalo pe bala ma lo on sa. Ya, ma lo sa fua manuia I lo talenga po. Ya au fie folia nga le uwa va foi suru tiro tato felo I mal tamam to ya tipe. Alo le se fo manuia tipe. Hello? Hello? Lofo. Ya, nai sao no mai? Ele Nai menino nai pa ponga mai ya siama ma. Siama. Tipe. Ya, io talofa. Balol se fua. Malol se fua ta launa. Malol se fua. Faftaya il kelenga ya kiti al famne no vala le ole luaya ole kalisia. Ya. Ni na ba fonga le kiti faftaya mo ma mangal banga wa saulia po. Ole tele no bevesi il tacho. Mas phone of the sile tuite al banga le o. Ola batula faftaya inga. Olof poro tu me le kalisia o mo sibalo mo faftaya pa ia. Ai o ule tu watu tipe a ele a sia tonu o fa blavele o me taile o taile matonu ia mai lang le mali nei ele vala le tipe se mai su fingalo o tasia fa amba ye strengalo o tasia lo pola galena family no o le nu ua o le kalisia saula a walo lo sibalo o lela o tu o te wale toa o fa pe tu lo telenga lo po ya aga fa le wo su el fono e re tasile tamama tua
o le foi fio o le tasi le to a o fale atua o le tu la lo sport fa pe atua o lo filofi o a o lo wenga o a o pule onu se la pai o spo o la so figa ngalo o tawa le to le tu la fa o le alo ta po I fale atua o le alo ta po fale atua la ga lu ndu u ya la o tua tipea o le o tua o te le ala tolu filofi ai ba manu ya te a le o suia le fono o le batai o le mato fio anga sa o lava pela mai pela tina u langa le e badino le vala le o ya o le kalesia ale o tu wa te wal tua lo fo o fe le lo fingalo e sua mata muli te wal tua o suia le fono ya la fai o le tasi le to o wa fle tua le mato fio ali Paftai. E ile maliu fa pena sa o iai. Ole maliu e tele fio anga o si ali e fai paolo mai lo manto nu. Ma ua matai ai lai ki tono le manto nu ile ai ngale fai paolo mai ai. A ole matai male tupu anga ole si ali ilea. O tuai whangaloa. O asia ta po niu la sa tu ile aso o le ainga mo le ainga ona e fea o le swafa fea mai tuae le swafa ngal ko in na faila le fatau o tele ialu o ile ainga langa ngo uiloa e te tau ona o nofo I o le sui o le nu na faila o le fatau o le kalesia fo ile I wa masani e ala tou ole vaenga lava e ala tou le malu o la tou ai fai le upu mo le lang e le I fai na kase whaakau ngā o ngā whaapai lava o le ko I tōtonga o le sao whainga le kalesia li liu lo I ole le ko I le whaamanguyanga mai o I le laulau le he teipo li ia o le kamila ngā ngō kua I lo I nunga no tule ilunga o te talitonu I le upu fo ile langa o le tainga na le ua iai tatou ua uma o le feuta inga tupu na I le tai o tupu o le a tuu I lalo lo tafata ai si ilunga le fata o le tua o le mea ala mala ua feta lolo iai sa moa I so se o a ia fio ua ave ale fa le mawalunga I le mes e fio ai le au fai lotu o fa fea ngai na tau langi a fio anga manu mainga ia o la tau ia wa o le maula le nano ua bea ona o Samoa I nei ona po ua tuu I lalo le fata o Samoa ai tuu lunga le fata o le tua o le melea ua ukula ia kua onga o au o le taki lea fua iala te tonu o le mantunu e iai le to ina lea ua mali ai ui o lea o ke malama lama I le itu lena o le aso le nei o le aso e patino I le sao whainga le kalesia langa leo ke malama lama o fafo le whaile mali o le o whaia jamo ia o le ala le ngā o le ia na o le whafitai mai ango whamanguia I le launga lua tua I le aso ngā alolo ma le launga I le ia maseiti mea ia pei o le mele wa eftalai iai a wa sa no iai ta wa le toa sa oi a faia o wa o te malama o le kalesia ia wa uma na tapena uma o iai faia le a faia le tulanga na e iai a inga e uma I ona fa pelea fa mole bala watu tatu tawa inga uma ta ko poko aku I o le mako fale po le holea la tato felo ia o le kamila ngai ave lo la ka wa le ko ile ko ka fia wa uma le taimi o le kalesia ma le nu o le maliu o le o ta apela ko ia ai ko bala au mai lo ia o le kamila ngai o la e o ile ka fia se si la na ngale o ko fisa ngai ma le ainga o le nu kamila ai ai lo le kalesia I lo wa talunga e fa mo la unga le kalesia
pe foi la le mena na o le longa e wi anga o le longa le po inga le mga maliu o le isi foi ala a mawalunga o le mako foi upu o le mako ainga o lolo a ile to le kalesia le nga ke mala malama o le taimi o le kalesia le ainga o mamala o mai mako ke koe te loa ile hol mako oi ngala ngo le alu ai ka wa le ko ke musu wa le keminga ke la ku o nga ilo ma asia ka po ngiu nga le mo fefe ke mi ya le ngo bala mai la bas tu la fale matu teo ango ulo le lao la nga mo ma ko mfanga loa e ma ko afanga le la nga kala ko ya ala nga e wo umana fai i upu ile kalesia ya wo ma tango fie ia ole sauninga mal fa mo le kalesia ole mangingo pu mamalu e ai mangikele fo ile lo me fela wa male pe ko male mo se ai nga ole as fai male soa o lo se fai nga si vanga fai ka ape lo le aso inga kwa lo le fai lo le ya fai lo le fa lo nga a fe ai o ile mato ile hol sa ku ko o ia ala o talia kulea te wa to Malo fa te kela ti te a ya ole o to yo te fia ana ye tele wa sa umna sa mal bla ba le balana la go le fo ile fina o dei ya wa a bolo la nganu po fa te malo lo po o le el capo en el flaco ka war ko ka ko fe ka ni por mur io ya fa te kela ti te amnia to te me ya Pakai ya le lei fa le fa tutta wa kiu ke le fiafi ka war ko ai nei lo sai ke o le vea ba te po ia ma sa ko no e lisi bala au na poma siama ia fa kalo fa bala au ma lo le sai ia fa kalo fa kula fa lolo i poma repair congratulations repair ya fa tai ka wa kai ma lo ho sa ini ya mo fo yo fa e inga lo kale nga nga kula nga mau ya le amau ki kapo i ko yo faiva ya o ngala mo mo sha mo sa mo wa mango sa mo ko ala fa nga u mengi ya sa ola au ko ka lai mai lo i sa mo la ngo sa mo ya nga me sa mo la e fai me fa lo kula fa fo manga ko fo i kulo o le pure o fa ka ko ngi o palu fa sa pasuit ka ko i fa fo pei la me dia kala ngo le me le o kala ngo so ya kala ngo la i madi ko ngo le euro e o de mako community de pe o kila de ko kele kele a o fa ka kiere ala fu mako o le po fa nga leo o euro bali euro wai le o ngu ia fai se au ma uroku pe uma ne e fai la ko ma fai i ai ngada e so se mea yo ia i ale la forma e ai nga e uroku i uroku ngi o mala malama ma ko i e fai ngore mea e le ai se ka so nga kufu o le ai no la o fai la osinga o le uroku e manga kua e pe ya sa mo ele wa ku fo le u mo nga kala ngoi i mari mo o se mari po sera e manga ku kasi le me fa ile mo ri ma wa au ku de nga kale u mari ali ele sa ula le a sai ka ko ele sa ula i ku ese ku fo i mo fa o le nga mo ri ma wa le nga pale se nga ile nga kale mari u ma au wa ia fa ye ko ma le mo ma o nei ko inga wa fia ka usanga o ngalue e nei lo ka sa ufi nga o le la mai le ai ma se me ko ai fo ese me o ma ko ni e le ngi de u mo nga e le ngi ku mo ni ku le fa ye i ko ko wa le i me ye fa au o me ya ka ko wa sa mo lang o la fa i o ngi le yo le fa ka le la fo e ele u fo ka ko mo kom ka wa ai le anga ile fa ia i me ia o sa mo ala fa ma malu e fa ia lang ni me fa maldi de pe o le wina le o ki fa lo ngo so o po kala me le e le ai o ma sang ni fo ia sia ka e ki dang asa ma fo ki
ia o kai minga ia asia ka ele ko finga wale ku se ku lo fo ia e ko na ngo kele ko ia fo ele ma ko la e mai ia na se fa mangiang awa ele ma fa inga ngalo le media mali ko ele la fo mai fa manguia ma ku mai o la e mala malama lika ka e le kai e fa ia ko ele e fa alo ia o awa o la e do e fa alo mai al mo le me le sa u fo finga ko ngo le media ya ele ka un saúde ku ese finga foi me i ko kongo me awala nga ye e peida ngo fa o i fa ile moni mawori auruku i ko kai mur kan kada mali o me le la un ale sa va ve querer ka ko kala mi do ye sole popo e o ben fa o mai sau ko para e ka le iva e fe mai sau ko mi ke ka le iva ala un ka ko kala me sole se o ko fa pe o si la fie kai ko yo o va ve querer a saúde ile pore ile e fa ka ria ku o le mele le la unha popo ma tu pe ai e sa o pe ia nga de la unha le me de usue o le ingu fo ide le o vai vai o le o mo pe mai si e valu o nga ye me o ka ur ka fo le pi o le amakanga o le la unha o le fa ka o le o ka u e singa ka le mele o le fa ka ngo sa le sa pe ku ku mai mo dinga o fa e ka u ko e singa ka le mele se io ko i fa pa o so ali ava o so le fa kai ya o le winga le o le mea e le ma fa yanga se le mele o i fo ile sa o le la unga le ku kati e ia lo se me pa u le la unga le ka uma lai o i o so mai ia le la unga pe afa pe fo se la unga wa le moni maua le ya a ma ku kama ile rungi la unga se mea e ia va nga e so ia manga ku le la unga kadi a le la ve mane kele o le la o manga fai e le ko ia la se la unga kele fai e pe o me foi de o ko e uma le inga fai le la unga mai o ai ko paia ku le la unga I kadi ia o nga umi e do le o le mele o le la unga foi de fe me o se la unga fai ngo epo se ko inga la unga foi de ava ku ngere fa alo e fa mali e ko a wa ma o ngod makiva ko ava ku de sime e fa ma lu wa ku di ma vai le e ko ikiki a me uma o le upure o lo me ia e ka u foi ma kanga ka mane ai ngala ka di ma ia fa alo le e pe yo le mas e ka sia na u fa la lo ko foi le se me o nga fa ia le a le me ava ku le me le a lo ku fa ko pe fa ko ese a lo ku le ile longo le le mele ile ise fa longo a ka ye o le me fo ile krai kuipia e sa o le kuipia o ke ni ile ko manga mingi la ngo e ka wa pe yo le ufo ka ko le pu ura ile so onga ka se iva ko le me fo le ka la pi ai le aso nga winga a wa sa o le ya e mo e umilo le la unga ile mo se si fa longo ye ai mese ke infole le wa so wa umile se me fai ele ai mese si ko fi fa longo se la unga pa wa me fa uma ai malo o longo winga e ka wa si no me fo ile a ye o a me ka wonga o ye a o isi me ya wo ke le ila o pe o ke me le sa o ya ku pe e nga singa ka la fo ile fa uma e o mala uma ka ka le fa ngo o me awa o la unga ia o le mea fai poi ponga la o karkonga o le ie se fa vai o mea ia e pei o le la unga le o le ingu o le usuanile o umanga fa ka oko uma vai nga o le mea e le mawhai a si se eide kanga e pei o i le a maka koe le la unga kadi o nga ua le mau e le mea le sa kalangoa le vaso le i poi maari e le mea fai ako a fa ko ia se wa lo fa ko mafala o venga mai a e se a o se ala o se o le kere ala ko ina o ma ku fo le e fai mai le ai sa o le se me o ai le lo o se o le fa yo te ko so ia ai wo ngalo i ma me ka wo fai pe o ka o ai ki nga fai ko ala o
Wele le ufa. Vaya. Apa nga fa ko ma ko ma ke le fa la la ko ko ale ko. Le walo fa ko ma fa la ko benga. Ele vo le wa ya dum ka ma nga ya dum pe yo. Ya la ko ilo ko ide. Wa le ka po se ahora saca ures ko un ko ke. E ku ma ya ko ke. Ya abu ina le bea. Ya ele o fai vai o fai por la ko e fai maru fai va pe afa pe mali mele a wor sino wa de for mele o ya wa mele ko portite ya ba ngue po kalame au ke aftai o de ka vo se ao ai o manu o kira pa o mo lang wa le si renga o mai wa ko ai lang ngar wenga wa ko ai nga ba ya me nga de ngai le ba de po ya I want layer informa. Ya. Jai moro sao. Jai faso. Ele misia pa ya so mai bala mai. Ya. Ya. Jai. Paso I foi. So I foi. Ya. O matu lo poma sia. Ya. Wa kau so malo. Kai mi tuite. Dai, manol pane. Wa ore. Kai mi ngai po ka es fulu nga ku te. Dia ini Roma ke ai le spuru. Ke ai le spuru. Ne se furu. Oi. Ia upu ia. Ia. Lofpo pa finangalo I kawana. Ia. Ole upu ole aso faifo. Ole ngalwenga fa kakau. Ia la ngai le kangi lu kakau makai ko ile se me ke lu kalongo mai fu ale la kalongo ku pe mo le pol kalami. Ole wing ole upu le ole aso faifo po ole mamanu ole aso faifo ile titau e fa ole sootino le ainga. Ole winga na ole aso le lungo le titau ole aso faifo. Ole sootino le ainga. Ya ole aso faifo na mo la ko ngai ya la to titau. Ya tonu e fo inyo la to e se fo inyo la to finangalo. E ile si upu lea o le ipu sami. Ipu sami. O le ipu sami. O le upu whaaloalo lea o le o tai. Ya, paliwia silfanga mawalunga I lau sunga I le whawhengainga ma le whalitua. Wa yo tua nei le ipu sami. Na whawhau iai ao le whtalainga I alu fpo ma le tausi. Ma e whaise lua taninga sua o le nei e fiafi. Wa iai le ipu sami o le ipu sami o le o tai. Le upu whaaloalo ngā o le o tai. O le ipu sami. Ya e mo mai ngai ngai farsela. Kala hoi le ko inga hoi le. Ia, nge mga kua fo I le mea ngā le inga vai lua le ngā liliu le vai o singa o I le iku le ngā. O le wha moa le po inga le ngā tauma I ai. Ia, o ngā avele I ai e ako I ai pu me ave ila fo nga ave I male kata o le va o ko inga o inisi ai ave lunga mo la kokina ya o le pusami o le taunga na le puota o le o tai le fa mangi o le isi upu o le I u ngafa o le I u ngafa o le I u ngafa ave o le famtalanga le o le wi o se ainga tangata po ile la titi whanaunga o le tangata ta o le umafa. Ia, o le isi upu o le whale mua. O le whale mua o le whale seu lupe o li. E wia ina le uto iengi whale seu lupe nei aso. Ia elanga o lai ta ua I la unga. I ngana o so umapi o whaonga o se vaenga o le ngana. Wha tu la whale pe whale polu. Ia, po o le ngana fo ie. O le whale mua la, o le whale o le. Nai whapea ia o le sa e seui. Whai wa, whaifo ia ki malie, whakalainga ma. Tā wanga o le asu. Ia, langa e, o le sa e seui whale mua. Longo winga sa e mua, sa e launga mua. Ia, le sa o seui whale vai. Sa o ngofo ma ba aire mafua. Ia, o ngā sa e seui, sa e alu e seu lupe. Ia, man kua fo I le whaiva fo I lea ko lua voi leo o lumu ma le fao
ngofo lesi le fale vai ia le faafeu ai fale mua ia ulumu ia umaloa se e mailoa ia le faafeu i le fale mua le fale seu ai seu ia ai luskoi o ulumu ia nga maua o le kasi le oli ia faailo loa nga pe ma fanga mai ai nisi o ngana manai ale atunu ia ole isi mamanu le masani ai le ia makonge kakatau ia ole faulitao ole faulitao ole mamanga winga itangata totoa ma tangata loto teleo o nuu mainga lono winga e ai tutonu o lou au ainga ia ni tangatanga papenalo la tu sofua le winga na ole isi mamanu nga ole faulitao e le isi mamanu e tau o le whaamuri ali ao. O le whaamuri ali ao. O le mamanu le noa e na te au maia le tala anga e iai tu tonu o lou au ainga. Ia ni tangata e fia i le whaangota. Ngā lulue au mai tau mawharisami pe tangata fui e la tau te whaa e le tai. Au maia tau mawharisami mo tausi ei matua ma le ainga ia o le winga na o le whamai o le winga na o le whaamuri ali ao o le isi na mamanu lai te tonu o le tatau ia ua laval na upu e na o na whaamanatu whai uai ia alanga lewa a mai e whai uatu e se isi vaenga pe ke whai mai a lofpo e se whai se isi langa i fia whai le ai mo le ai whai mai a ka pokarame la ngai ke inga sa mo ya po ya kuma utai malo mo por kala me fia ia malo faftai Samoa ia o le tato por kala me na o le va filfili mai le radio Samoa ia ukilani ia na o le nonofo ia tunu watu tua ma ukilani ia ai o lo fia lama e au auna ma fasoa i le nei por kala me au nga a fai lama e au nga i se tasi pe to lua di ia le tua o le mesili non taua a fai foi e fatupu manatu mo nisi o fafonga mai a mea ole aungolena ia fatupu manatu fangfango ai ele fa pe te tauna e i oi o mamai mea tala noa ai a fatupu ai ni o manatu ia o le mesili non taua ia o fa umatuai ma le anganga fa aloalo mai Samoa nei mo le tanto radio Samoa i au kilani le sunga e teito ma le tofai le ia sa le aula o lo fa foi mai le tanto por kalame i Melbourne Australia fa tofa soifua Samoa ia fa soifua ko te ia soifua ka ko felo soifua sa le aula soifua teito ia man viane Piafi soifua ia soifua O le tō whamamao ma le utanga o Samoa. O le vau filifili. O le ngasu e whainga tā o nā saina. O le ia i vivia e au ngata. O le fue lave e le whaingofie lona tala talaina. O le papa mausali ua uma o na mamanuina. O le nei polo kalame ua whaingoina o le vau filifili. O se wha manatu. O se fangufangu o anga nuu manga i whanua. A wale fuanga lalovawa. A o si olo pito vaa le tantou polo kalame le au wha fongae. Ia mau le to vae. A wae tau fi ese le atunu. Ia manuia lau wha sausaunga i le nei po. O wanganu o te pia ian, alue so maipsa, alue so maipsa, ya sa po I sua maiso, ya sa po I sua maiso.
Tamele tole mai lua su lima mara beru te wa te ai nei tu laiva ia ua mai po il programa de Pau Filipili talenga ia siaba ma talenga ia no po to fo mai po il programa le na ila so no va spo ia le ua ta ben mai sunga pa penga ia arsana pui mono makapi o ta to programa per masani ai ia fiafi po so lua a retro leola usi mai ala pa ponga Samoa Ia o te whataro whātu le nei fiafi i le pa ia tere o tātou utunu o e mwhai fwoi ona maua mai le nei whasa launga i rungo le kio Radio Samoa tasi lima i watolu a mō haftai le on sai mai ma le whawhongwhonga mai ia o tātou po kalame masani o la reto leola ia so soni le o tātou ola maro tō soi fua whaale nganga ia whamanatu whamalosi ia ma tātou soi fua mga nganai i le fionga le atua ina ia mau pe i tātou whamalosi au mai whina ngalopa ia o le atua i upu uma o lo tātou whaitawina i tu tonu o lana fionga i le aso ma le afiafi whatalo whātu i le whai ngā luenga pa ia le atua ma whaletua a meisi fo ia tupu ma ta mali o sa'awao sa'o ta maitai a meisi fo ia o whaletua ma tausi o la fo ia alo ma whanau whatalo whātu i le suafa manu malo i suke viso ha malo le on sai mai tātou maua se afiafi mātango fie e sula i nai ma whawhitai ai le mātango fie ma le malosi o tātou mua mai ona o le arofa o tātou o tua pa ia o le salamo lea o te fia whaitawina le fiafi o te tonu e tā ua tele na toi whamanatu mo i tātou i le tātou soifuanga o tātou whea ngai nei mai tātou nei vai tau tele ia mea o lo tupu e wa whai ma mea wa pei wa whesasia i ai whina ngalo nisi ia ma wa le mautonu e fwoi nisi ia tari tonu i le fionga na vale atua e ao e tātou talia ma whaitau ma le loto maulalo ma le talitonu o lona whamahfuta mai lona whatasi mai le nganga pa ia leo le atua la afso soani tele lea mo o lau whafonga mo le tātou whalongorongo i le whirangalo le atua i le tātou sāwa wali tonu ai Fai mai salamu se lau tolu sfulma le tolu. Fauta. O le mea matua le lei ma le mātango whirawa. Pe ano lofo whatasi lawa uso. Wa tusa ma le suau u le lei lunga o le ulu. Wa ta feifo i le ava o le ava lava arona. E ta feifo i le ua ono ofu. E tusa ma le sau mai heremoni. Wa tuto ifo i lunga o monga o siona. Wana polo i le li i o i ai lana whamanuia. O le ola lava lea e whawavau. E tā ua tele o na tātou wawa ai i le ata atoa o le nei salamu. E pūpū salamu pawai o na whai upu na le tolu. Ai o le tala atoa o le whirangalo pa ia o le atua lomo moli mai le nei salamu. Mai lava le fofonga e o mai i le iunga o mea na whaia e le atua ai ua ia fola mai ai le matango fie o i tātou le whanau le atua o e na
fofoina le tua. Ma o sava vali ma tu mau ile filangalo le tua. Ma tato volai. Ele ngata la e manuia ai tato. Ai tato te tau nua tuai. Ile I unga o mea na whaia. Ile manuia. Se I wha fonga mo sila le whanaua le atua ile nei salamu. Peise I e pupu. Ai, ole ata atoa o le salamu. Ua kawa atoa I nai lona amatanga se I o I lona whaai unga. Whai mai whauta o le mea matua le lei ma le mātango fia lava. Pe ana nofo whadasi lava uso. I le fōwhanga le atua mai le amatanga. O lona whira ngalo lea, ina ia ola manuia tangata na whaia le atua. Ina ia ola whaatua tangata, ma ana tangata, ola usiu stai tangata, na ia ola talitonu tangata, ina ia tasi le loto tangata. A se rainga whaatei tai. Ila whiifo le ngang pa ia, ina ua whio a Yesu I langi len tātou whaelunga ina, ma sina o mawai. Whai mai o nā whiifo leo le ngang pa ia, wa atoa le 5 aso talu na toe tu mai Yesu Keriso le tu mamau. Whai tau 5 aso whio Yesu le langi, a lesi 10 aso, whaatari tali aiso o Yesu. Ai o le upolo matila tila mai I lea whaatalitali. Ai mai ina ua tasi tangata. Ina ua tasi loto panganga ma le ngona whirangalo o e muli ma whaatuatua I le swafa o le atua. E fōringa mai o se me lilo lea le whirangalo o le atua. O le avea o tangata pe 4 miliona tangata. 4 afe tangata na whaia e le atua. Ai o lona mana atoa. O lona malosi atoa. O lona folfolanga atoa. O lo oto I le tasi o ona tangata. A o ina tasi. A o ina whirangalo ma o talia tutusa uma tangata. I lato wola au auna ma le ola ana le ola tautua ma le ola whātuatua I le li. O ina o lo maua I le tasi o tangata soifua uma. O le whirangalo le lao le atua. Ua tasi ai tangata uma. E le ngata I tangata uma ua tasi I tātou ma le whirangalo le atua. Ona whaafua sei lea. Ona teia tangata I le mana lilo, I le mana o le anganga pa ia o le atua, e leila ngona I le iloa tangata, pe whapewhea ona maua. Ai paule upo le fionga le atua tātou maua mai le ngā luenga I lua, vai mai ina ua tasi tangata. Ona lātou whalongo ina lea, o le matangi waangi tele mai. Ua luluina ai le mea sa lātou no nofo ai. Ma ua lātou wa ai o laulau whaiwa afi I lunga o I lātou umatai tō tasi. O mea uma ia le whanau le atua. Na maua e so o Yesu ma I lātou uma. Ele na alsfurulua I lātou. E ovo le salauta ngata sa whaatalitali I le asu Pentekoso. Uto e fo I ai lau tala. Ai o le salamo, se lauto tolu o lo tātou whaitau iai. Ua wa ai e tangata laulo whaiva afi, ona ua tasi loto ma le whaatuatuanga o tangata. Ile nei e fiafia o te fia whaamanatu iai tātou. Tele e kale sia, tele a onga o lo tātou maua mai, ile fionga le atua. Ai, o te taritonu,
o le mea lea o lo whainga tā o na whātau nuuina ma whātinoina o le tasi o le whanau a le atua. E le mawhai o na ali mai le mana o le atua pa ia. I ona tangata pe a le tasi i tātou. Whai mai la le tala al tusi. O le whamatalanga uma leo le tasi lea mai. Whai mai. Mātango fia lava pe ano nofo whaatasi lava uso. Ua tusa lea ma le swau u le lei lunga o le ulu. Ua ta feifo i le ava, o le ava lava arana. O le swau u, whai mai, e tele ona o le fua, ua ngau sia mai ai le swau ua whaapitoa mo le whau unga o le tangata. Whau unga o le tangata o le atua. A le alfa moe o le whau unga, ina ia tasi le tangata. Male fina ngalo pa ia o le atua, wa o ina ma teita ina ai le tangata o le atua. O le whailonga o le swau, wa whaia whapitoa mo le whau unga o le tangata. Ai mai la, wa ta feifo i le ulu, ta feifo i le ava. O le whailonga o le tangata ua bala uina, o le tangata ua matua lo na soifua, i le whilangalo o le atua. Whai mai, ua ta feifo i le ava, o le ava lava arona. Lea mea ua le ava ia Mose, lea mea ua le ava ia Abrahamo, lea mea ua ta uai arona, a wā le afionga fo i lea le atua. Le i whaatonu ina ai o Mose, le uso lea o Mose ina ia, a vea o ia, ma le ngā lue ina ia ola na winga ia o ina ma ia whamasani ina ia arona ma lana whanau i le lato tupua e le amatanga ina ia o lato i loa moni le sina ngalo le atua ina ia manuia ma ia ato toha o le awa onga le tua o lato te tautala ia tasi i lato i le whilangalo o le tua. Tā ua tele. Whai mai. O tangata la o tātou wa ai ei nei ona po. Wa lato i lo umale tala le tuspa ia. A oa onga ma le whilangalo o le tua. Ai. O tātou wa aia fo. E le o maua teiteia e tangata le tasi lea o lo tātou wa aia i le tuspa ia. O lo tātou whalongo atu i le fionga le atua. O lo a o i nai i tātou ina ia tasi i tātou ia keriso. O mea umananga o lo tātou whaitau ia i lo ulela ngona. A le tasi ma le alii, ele o ia te oe le talitolomoni. A ele tasi ma le atua, ele o ia te oe le whatua tuanga ato toa te tau ona e whatua tua. A le tasi i tātou ma keriso, e whainga tā ona whauina whapa iaina oe, ma e maua le taunu unga o lona maliu ua wai i le whaamanueina i lātou uma o e whātua tua ma taritonu i lon suafa pa ia. E ao ina ia tasi i tātou. E le ngata ina ia tasi oe ma lo uso a tangata o e whātua tua ia tasi i tātou po oe male atua lona whilangalo pa ia. Ina ia o tātou mau ai le whamanuianga lilo. Whamanuianga o whola ina mai. Ina ia tātou wola, ma ola whawawau ai. Whai mai whai upo e toro. E tusa ma le sau i heremoni. Wa to ifo i lunga o maunga o siona. A wā na poloa i le li i a oa i ai le whamanuia.
o le ola lava lea e whawawau. O le sau mai heremoni, o le atu maunga lea i le tū lea o iei Jerusalema, ma le maunga lea o Siona, o le mati e maua lunga. E tū mate tila ai Jerusalema, le ai o Jerusalema. A tafe mai la ia le sau mai atu maunga. E tau mai loa i le, tatu i loa le mea i le tala whaasai nisi ia o onga. E o loa le ao uli pole, le ao lea o lo i le timu, e mwhaina ewa ai o lo travel le, ia ao ia mo stemi no mao. Ai a o loa i se maunga o lo mawalunga. E mai o i maunga lea i eilo na malosi na te toso ina e ai ia le timu o lo i lunga o a uli ia. Tau nua tu la i se, po le awa le maunga o lo mawalunga lo ntumutumu. O inae a matai na to ulu timunga. A wā o le natura lea o le maunga mawalunga o lona ta lave ina ave ina o le swatimu o lo o ilunga o ao nei a wa angi atu ao ia ma o atu le tumutumu o maunga ona to ulu e loa amata loa to ulu timunga tātou te le lope aisa ai o le masani lea o lo tātou fa aia mai o le a o onga lea foi whaasai nisi ia o onga lo tātou soifua maolai nei soifua e le ngata la e o atu loa i le sau lea mai heremoni ma o atu i maunga o siona ona toto ifo loa lea i lunga o maunga o le sau lea o le sau o lo i eisu atimu fai mai ona tafe atu lea o le vai lea i le maunga o siona e whaasusu ai le ai atoa. Ma tangata o olai, ma tangata o soifua i le ai lea. O tātu i loa le ai o Jerusalema le ai na fausia e tangata o le nuu o le atua ma o whaamanu ieina e le atua ia Jerusalema. Vai o le sua vai o lo tafe atu. Ia o lo feinu ai ma mali lie ai tangata o lo lato ta lia ma feinu i le sau mai heremoni lea wa tuto isfo i lunga o maunga o siona. Maunga o siona ta unga leo le mati e leo lo tu uai Jerusalema. Tu uai Jerusalema. A wana poloa i le li i o i ai lana whamanuia. Lea le winga o leo. O le fila ngalo ato toa le atua. Ia o le sau lea i lunga o maunga o siona. Ina ia tuto ai ti munga. Whaamanuia i nai ia tangata o Jerusalema. Ma le ai atoa o Jerusalema. O le ata lea. O le ata lea. O le fila ngalo le atua. O lo ua tuina mai i le laurolangi. O lana whaamanuia. O lana whaamanuia e a fio ifo. E pa uwifo. I Jerusalema. O le manuia o le ola lava lea e whaamau. O le unga o tuifuanga nei tātou te olai. E le o le oti. A o le ola e whaamau. O i talatu o le oti. Sa moa le nei fiafi. E ao na tātou mana natu. Ma tātou mauti noa. A whai tātou te ola masani i le aveo i tātou ma e wa tasi ma ke riso. A tātou le tasi ma ke riso. O lona winga o lo e masalo salo i seisi vaenga o ke riso. E te leo talia ina a toa
filangalo o le atua e ala ia Iesu Keriso. E le o tasi lai tātou pe a whai, wana se vaenga o lo tātou taliaina, ai le o ato atua. O le tasi, ina ua tasi tātou, e le lua, e le tolu, ai tasi. Maftanga ma le, whanau a le atua i le nei fiafi. O le asa whaupunga, le ale mea o e iai le taimi nei. O e talitonu ua tasi o e Makeriso. Po tātou masaro salo i mea o lo tupu nei. Tele nis tangata wa lātou whai mai o Israelu e tau an whaumutia. O lātou si taua ia Iran ma isi nuu ie tua oi. O tele whai atu po ai taun si taua. Paule mea o le salamo oi o le kenese suru lua ma whai upu e tolu o lo a mai ele ia whamanuia e tangata Yerusalema. Whamanuia e tangata Yerusalema o na whamanuia lea lea tua le nā tangata. Whetua le tangata Yerusalema o na whamalaia lea lea tua le nā tangata. E leo tau tala le whai upu po ai e sao, a o ai e le sao. A o na o Yerusalema le ai o lo manino mai. Ai po ai sao, a o ai e le sao, o le mea le nā lea tua. E ao ina e ioe iai, e ao ina e lua tasi ma le tua, o ia e ou le whiangalo. E manuia, ma le manuia ai, i lātou o e o lātou te te i le tua. O le tātou ngāruenga, o le tātou muli tu i le whiangalo o le tua. Ia tātou te talo whamanuia ia Yerusalema. Aisea, au hao le whiangalo leo le tua mo i tātou. O i lātou uma o e whamanuia ia Yerusalema. E whamanuia ina i lātou. Le nei o tātou whaitau le nei salama. Whanau le tua. E le pe pelo le tua. O le tua sili o na whamaoni. I lona lama le amatanga mai o le tuspa. Ia se i o mai le nei e fiafi. O lo whamaoni pēa le tua. Ia na whetalainga maana saunuanga. Ma mea o lo stufu. A whai o yeise mea o whesetai. O oelena, o aulena, tātou ia. Se momo wai o tātou langona. E leo se tasi le nāma le atua. Alo tātou tau mo whai, tātou te take over inga pe tātou te pūlea le whirangalo le atua i mea tau ona iai. Aua tātou te sopo i mea le o iai, lo tātou i loa ma le sila fia. Ai ao ina tātou whātua tua ma tali tonu. I le alofa ma le anga leio le atua. Ua mafuai on tātou maua. Le nganga pa ia ma le alofa o ke risa. A wālu tātou whaolaina. Ta ai u le nei soifuanga. I whamanu ia tele le atua i lau whaafonga i le nei fiafi sa. Ma ia avea i tātou. O le au keu siano e tasi ma ke risa. Ina ia vi ia ai lon suafa. Lo mātou to mai o i le langi. Lo mātou wa tua pa ia lau fia. E le ai seisi atua mātou te au ona iai. Mātou te talo ina ia tupu lo mātou wala whātua tua. Tupu lo mātou te tonu. Tupu le ia i o mātou loto. Le alofa moni i atu oe. Ma le whamaoni i au fionga. Ina ia mātou maua le tasi mo lau fio. Ina ia manuia ai mātou lau whanau. Le tuai. Whetalai mai i o mātou loto. Tai lau fio. Whai loa mai lau whingalo. O oe e tonu ai mātou. O lau fionga e tasi ai mātou ma lau fio. O le o iei le ola. Le o iei le soifua manuia. Le o iei le whawawau. Mātou te ola. Tulu iai. E whawawau lava.
whamanuia lau fionga le nei fia. E ia o atu lo mana. Ia i lātou umalawa. O e o lo whafonga. Ma lātou la ngona ina le moni o lo whiringalo. Ia mātou talieina e le whamaulalo. Ma ia vi ia e pēr lau fia. Jesu ke risa. O mātou talo atu ai le nei fia. Amene, ma amene. Tātou tu e whairoa e le nāwa yaso mua. E whaaftei tele lawa e lau teimi i le nei fiafi i whaasoi sua ma i whaamanu i atu le atua. Amene, ma amene. Tua tule mata, ato mabina, ile mesia le faola foi. Tua tule mata, ato mabina, ile mesia le faola moi. Alanga tatu, ilona suafa, awale mapui le fane. Alanga tatu, ilona suafa, awale mapui le fane. Lieta sile loto, ole apaia ilunga ilela. Lieta sile loto, ole apaia ilunga ilela. Mae ola lone, ona wale ola, awale mapui le fane. Mae ola lone, ona wale ola, awale mapui le fane. Sia pa botonga ke siana Samoa mai New Zealand pa mai atu ai le tato por kamera are to leola ne lama por kamera lo pena ina sunga pa penga ya sana pui mona makapi po solua pa yaso tai tas molin pa manoma pa tai sunga pa penga sana manota pena manol sauni pa tai le lo po le mo le lua soifua la le chino sili le nganga lupa pena nga lua wala wina le kanesia West Hapa ya meso programe dungo tato wala leo e umai el programe nei po ya be inga la po i de tua lopa tele mo luma per tua estima no po allo nia po mano longo le nei po mori sai po nia mano le atno lo sai po nia sana na ba yaso spa po po la programe a retoleola pa tai tele lama tai mitula mai ono minute ona tāne o le tula spulu, whāptai tēne lama sā moe lau tāpo inga, whaibai tāpo ia e maramlia, po ilvi inga i lea tua. La po se ngana o le tau tamali, hapa o so po houtu po se langona o taito e whamau lano lama, malo le tātou tunu whama ngano le o una pātau wha. A ia manuia mana o longa o le nei po, tia i tātou le apulau tele o le alofa tu no o tātou tua. Tātou moem tō whāwhile mulo nanga le lei mo le aso a tai au pōringa pe tātou i lona lofa ma lona nanga le lei. Taito te loto le au auna soifua ma ia manuia.